Uroe nyoe cinta geutanyoe keu Nabi, bék cinta bertepuk sebelah tangan. Nan tu'oh cinta bertepuk sebelah tangan. Lagée aneuk miet muda meucewek lagée nyoe, bak HP nyang gamba bintang filem neutuléh nan lom, bak HP, bak layar datar tuléh lom, "Cewekku yang caem." Cewekku yang caem lom, minta malam. Ah. Aduh. Oh, itanyoe karok, ya bah kamoe kuboh-kuboh, ya bah ka lagée rinso, di cewek lempam nyan mi dipeue droe itan. Meusti jih Jakarta, tarok lasoe di Jakarta, Luna Maya jih lalée keudroe, itanyoe ka mabök, tinoe ka lagée sumiek keunong racon. Ijih cinta bék meunan. Kan lagée ikheun lé aneuk miet Malaysia, uroe jih jameun keunan ikheun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Ini meunyoe ka cinta, rela berpisah ngon raga. "Ke mana pun aku ikut denganmu." Ho-ho nyang ijak jih tajak tanyoe, nyan baru cinta. Meunyoe meunan cinta tanyoe keu Nabi, uroe nyoe bék peugah meunan mantong. Bék madang ngon khauri nyoe, peue cit mita péng jak bak Nabi. Pat Nabi? Di Madinah deh. Nabi di Madinah, bak ulée meuseujid Madinah, hinan kubu Nabi, bak rumoh Nabi jameun. Hinan Nabi geupreh geutanyoe mandum, geupreh geutanyoe ureuëng Aceh untuk tajak keudeh. Tabeudôh tajak. Hai Teungku, meunyoe tajak u haji uroe nyoe Teungku meuhai that, Teungku treb that, 10 thon, 12 thon payah tapreh Teungku. Bék tajak u haji. Tajak u Meukah, tajak u Madinah. Man ka meunyoe ka u haji cit Teungku, bék tajak musém haji, tajak umrah. Tajak umrah, na ureuëng-ureuëng nyang uroe nyoe geupeugah 26 juta barosa, ilôn malam barosa jih i Banda Aceh, meurumpok ureuëng Lhoksukon geujak seutor keudeh keuneuk jak umrah, lôn tanyong padum 26 juta Teungku. Lôn peugah ilôn na nyang 15 geuh, na cit Teungku, na nyang 15, na nyang 26. Nyan meunurot fasilitas bak taéh ideh. Hotel mewah ideh. Nyoe meunyoe 26 juta toe ngon Masjidil Haram, meunyoe ngon Madinah 50 meter sagai Teungku ngon meuseujid Madinah. Di toe nyan 26 juta. Alèh nyan hotel bintang 4. Nyang peureulèe, cuma tanyoe keu nyan peureulèe tajak keudeh. Meulang broh jeuet taéh deh. Taeu ju nyang 15 juta Teungku, pokok jih asai ka trok keudeh. Hana péng Teungku, kon hana péng kriet. Kriet. Lôn kalon awak Jawa di Masjidil Haram Teungku, nyan lôn tanyong bak awak Jawa, kan lôn eu kadang-kadang meutuléh taturi awak Indonesia Teungku, ho nyang jak taturi rumoh Indonesia. Lôn kalon awak Jawa lôn tanyong, "Bapak dari mana, Pak?" "Dari Solo." Lôn tanyong rot uneun, "Bapak dari mana?" "Dari Jawa Tengah, Jawa Timur." Ci neueu bak TV uroe nyoe Teungku, kon tahina awak Jawa, ci neueu bak TV. Awak Jawa Teungku nyan lam blang, ya, lam leuhop nyan. Icok igeureumeu lam padé, ieu lam padé igaru-garu. Tapi keu tanyoe igaru nyan ngak-ngak gét padé kon. Rupanya imita binatang halôh-halôh nyang lam blang nyan Teungku, ipeusapat, irah, igureng, ipajoh. Na taneueu bak TV. Geulunti ipajoh, tikoh ipajoh. Ipeugah keu bakso Jawa uroe nyoe. Maka uroe nyoe makanan-makanan keudeh u Jawa Teungku ka ragu untuk tapajoh. Binatang-binatang ipajoh hana jiteupeue pajoh, tapi gob hana jiteupeue pajoh, iho warah pijak. Malah nyang jak u haji barosa Teungku nyang meusigoe ngon lôn, ureuëng gasien-gasien dum. Na ureuëng kok tuha, lôn lhèe-lhèe geujak u haji, peurumoh geuh, aneuk geuh, lhèe geujak. Tatanyong teuk peubuet geuh i gampông, geumeukat eungkot ngon jregen. Lam jregen geupasoe, geuplah jregen, geupasoe eungkot, geuba eungkot lam gampông, u haji geujak lhèe geuh. Masya Allah, rôh ie mata teuh. Peurumoh geuh tukang peurabé leumo i gampông. Man meunyoe udub di Bireuen nyoe, ureuëng uroe nyoe pimpinan rumoh han geutem jak. Jak peugah sigohlom na panggilan Allah, neupreh innalillahi wa inna ilaihi raji'un, baru jak. Nyan baru panggilan Allah. Beudôh jak jih. Nyang muda-muda, nyang na-na péng uroe nyoe, aneuk miet muda uroe nyoe di rumoh tanyoe Teungku rab lhèe-lhèe boh sapoe Honda. Leubeh-leubeh Honda aneuk miet muda lawét nyoe lôn kalon bak jalan, nyang ubé-ubé raya Honda ibloe. Nyang Honda Vixion, nyang Honda peue kan? Nyang Honda peue RX, nyang Honda peue nan Honda nyang ubé-ubé raya nyan. Padum yum saboh, trok 30 juta leubeh. Peubloe Honda nyan, jak ju keudeh u Tanoh Suci. Trok keudeh taduek ikeue Ka'bah, taklik beuraya deh. Beuraya taklik tampép-pép ju inan. Malèe teuh Teungku, han malèe teuh awak Arab hana jiteupeue basa tanyoe. Peue malèe teuh. Dan watèe trok bak Ka'bah cit taklik keudroe di inan. Beuraya taklik, taduek ikeue makam Ibrahim nyang lam kawan ramé nyan, taduek tatunyok-tunyok ateueh Ka'bah. Lôn kalon awak Nigeria nyan, awak kulét itam nyan, itunyok-tunyok ateueh Ka'bah. Ilèe peue ipeugah tanyoe pih hana tateupeue. Itanyoe kan jeuet cit. Taduek ju keu Ka'bah, tatunyok-tunyok di Ka'bah, beuraya taklik. Bék taingat keu dosa tanyoe, taingat keu Honda ju keudeh. Bak Honda ka lheueh tapeubloe. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, ulôn kujak keunoe, nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda kupeubloe, Honda. Honda nyang paleng kusayang kupeubloe. Nyoe kusayang keu Honda nyan, ya Allah. Nyoe kupeubloe rot karab kulakée cekak mama ku yoh watée bloe Honda nyan. Tapi uroe nyoe ka kupeubloe Honda nyan, ya Allah. Kujak keunoe, ya Allah. Karena panggilan Droeneuh, ya Allah, bak rumoh Droeneuh, ya Allah, kujak. Ka'bah Baitullah nyoe rumoh Droeneuh, ya Allah. Hinoe teumpat mustajabah doa, ya Allah. Kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda lôn ka kupeubloe, bék neuseumalée lôn, ya Allah. Bék sampoe teukuwoe u gampông payah kujak ngon tapak, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, Honda lôn neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, lôn Honda Jazz neubayeue, eh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa fi hadisil ukhra, "Man ahabba syai'an katsura zikruhu." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ie. Mari banbandum sigala jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Allah nyang mantong neubi keupada geutanyoe beumacam-macam nikmat. Nikmat sehat, nikmat rezeki, nikmat umu, nikmat keuseumpatan. Nikmat nyang paleng rayeuk bak malam nyoe nikmat iman dan nikmat Islam. Deungon nikmat nyan kheueh geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Taduek lam abée, tatheun bôn, tatheun ujeuen tanyoe bacut. Nyoe kareuna panggilan iman. Mudah-mudahan ngon nikmat iman nyan geutanyoe udeb dan geutanyoe tawoe keupada Allah. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam, pahlawan revolusi alam, yang telah merubah pola pikir manusia, yang telah mengubah prinsip manusia jahiliyah kepada prinsip manusia Islamiyah nyang lagée nyoe rupa. Hana laén Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga mudah-mudahan rahmat sejahtera tercurahkan kepada keluarga dan para sahabatnya, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'innya, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin serta ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat ubena gurée-gurée geutanyoe malam nyoe nyang hana mungkin lôn tuan sebut satu persatu. Pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat abu-abu imum syik masjid dan imum-imum meunasah, imum-imum lorong. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik beserta perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada panitia dakwah, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika meunyoe na hadir, juga kepada seluruh unsur KPA, dan kepada seluruh masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat dan masyarakat yang na di gampông nyoe, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Alhamdulillah. Nyoe sang malam nyoe lalée ateueh. Lalée ngon ta-eu geugisa-gisa ata nyan. Nyang ata nyan pih hantom ta-eu barokon. Nyang teutakot di ureuëng deungoe lalée ngon nyan, teungku pih lalée ngon nyan, meuhana teumo peugah sapeue. Di awak puta-puta nyan cit ka hana teumo deungoe. Bék lé nyoe, bék lalée nyoe. Nyoe keuseumpatan malam nyoe bék ôk sagai. Malam nyoe dakwah nyang taperingati nyoe Maulid Nabi. Nyoe tutup poin langsung pada permasalahan nyang tapeugét nyoe. Jadi bék lé that peue laén tapeugah, tapeugah inti daripada nyang taperingati malam nyoe. Maulid Nabi nyang tapeugét nyoe, nyoe dalam rangka geutanyoe syukur kepada Allah. Syukur peue ata teungku, syukur ngon wab lahé Nabi teuh u donya. Ban ka lahé Nabi, gara-gara lahé Nabi Muhammad seulamat ma geutanyoe. Adak meuhan yoh gohlom lahé Nabi na saboh jameun, jameun jahiliyah. Di mana jameun jahiliyah nyan jangankan binatang, manusia ipoh maté ureuëng inong, meunyoe lahé, bayeue lahé inong. Icok imat ipéh bak bintéh. Ipoh maté itanom udeb-udeb. Pakon? Karena dalam ulée awak jahiliyah, ureuëng inong nyoe hana pat pakék. Ureuëng inong tayue jak muprang, han ék jak muprang. Ureuëng inong leumoh. Jadi ureuëng inong nyoe hana pat pakék. Tugaih ureuëng inong meunyoe bahasa lawét nyoe cuma tiga macam, di tiga macam tempat. Di sumur, di dapur, di kasur. Nyoe kheun awak jahiliyah jameun. Keu lhée macam sagai, di sumur, di dapur, di kasur. Tugaih bak leubeh bak nyan ma aneuk. Meunyoe meunan teukeudi lahé aneuk inong lom, lagée nyan lom tugaih. Sama dengan nyang na seumpet donya. Meusak donya nyoe ngon wab ureuëng inong sagai. Nyang meunurot peumikiran jahiliyah. Meunyoe meunan untuk nak ta-antisipasi bék ramé that ureuëng lahé, cok ureuëng inong poh. Nyang meunan akai jahiliyah, sebab kai kira-kira ureuëng inong nyoe pabrik manusia. Lahé ureuëng dum bak ureuëng inong, nyang meunan tapeuanco pabrik. Hana lahé lé ureuëng. Nyang meunan. Nyoe keuh lagée leumah akai ureuëng lawét nyoe, teuma tanyoe meunoe han tajeuet poh maté meudeh. Cara mengantisipasi ngak bék lahé ramé ureuëng peugét KB, tanyoe kan. Uet pél KB ngak bék ramé that lahé. Mungken ukeue meunyoe ngon KB han berhasil, nyang keu meunan, pabrik ju peuanco lom. Rupanya nyoe keuh gara-gara lahé Nabi, seulamat ubena ureuëng inong. Ban seulamat ureuëng inong ka lahé geutanyoe, uroe nyoe ka na mak. Meunyoe meunan tanyoe syukur kepada Allah karena ka seulamat mak geutanyoe. Seulamat geutanyoe gara-gara lahé Nabi, tapeurayeuk teuk uroe lahé Nabi nyan. Meunyoe meunan tapeugét jalan teungku, nyoe keuh saboh contoh Nabi Muhammad watée geubeurangkat dari kota Mekah menuju kota Madinah. Jadi dari kota Mekah Madinah nyan, meunyoe taék moto uroe nyoe Teungku, 7 jeuem iplueng. 7 jeuem moto idéh, jalan gét that Teungku. Idéh jeuet peuleueh jaroe jalan, han reuet lam lueng, sabab hana lueng. Di Arab hana lueng, ku taba plueng ju moto ngon aki jeuet taba. Adak teukeudi plueng ho laén meusi u luwa jalan keudi, hana reuet lam lueng jih, hana lueng sabab idéh hana ujeuen. Langka ujeuen, maka hana lueng, hana tutu jalan idéh. Plueng ju rrrr, peuplueng nyang moto rayeuk-rayeuk nyan Teungku, 120 iplueng. Bak geutanyoe pane meuiga limong hai teumeung sa. Nyan 7 jeuem peurjalanan. Jadi 7 jeuem peurjalanan antara Mekah dan Madinah, meunyoe tajak, ya, meusibang deungon tanyoe uroe nyoe dari Banda Aceh, gampông lôn. Tualang cu 7 jeuem dah taék moto rayeuk malam. Jadi Nabi Muhammad watée trok u kota Madinah, geukalon ureuëng Yahudi jipuasa. Awak Yahudi jipuasa, kon buleuen puasa. Buleuen Muharram. Buleuen Muharram, bak 10 Muharram geuboh nan Asyura. Cit-cit deungoe lé, nyoe tapeugah nyoe meunoe uroe nyoe Teungku, sabab di Aceh ka lahé aliran barô lom. Aliran Agaftar lé ipeugah bak koran. Ka na peungikut 50 droe. Nyoe aliran barô nyoe hati-hati. Itanyoe ata nyang ka na barô kon macam dum nyang golom gét seuleusai ka lahé lé laén. Rupanya hadirin yang berbahagia, ci neueu nyoe, nyoe geutanyoe, nyoe alasan geutanyoe tapeugét mulod malam nyoe. Enteuk soe-soe nyang kureueng ikab lam ulée neuh, tameureumpok keu laén, hana masalah Teungku. Taseuleusaikan ngon kitab, bék ngon bosoe, han seuleusai. Kan Teungku han geutem meulhö, kamoe ka beu-o buet meulhö, ka lheueh meulhö, meulhö jameun, bék sampai trép ubak tuha meulhö. Cit Teungku, enteuk neubi alasan droeneuh, meusi alasan lôn hai lôb lam ulée droeneuh, lôn bi keuseumpatan untuk neuék neupeugah alasan droeneuh nyang hana tueng mulod. Nabi Muhammad geutanyong bak awak Yahudi, "Pakon ka puasa?" Sabab uroe Asyura, uroe keu-10 Muharram ipuasa. Nyoe meunyoe kon talôn peugah, enteuk talok kitab. Jeuet Teungku kalon dalam kitab Ianah nyan. Jadi geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Kamoe uroe nyoe meupuasa kareuna uroe nyoe uroe lham Fir'aun." Uroe 10 Muharram uroe lham Fir'aun. Lham Fir'aun nyan gara-gara ilét Nabi Musa. Dan seulamat Nabi Musa. Keunan Teungku seujarah ilét Nabi Musa lé Fir'aun. Ibeudôh Fir'aun jilét Nabi Musa. Geubeudôh Nabi Musa ngon peungikot geukheun bak ureuëng nyang seutôt, "Hai, beudôh plueng." Beudôh plueng teuk mandum, watée plueng trok bak binéh laôt. Watée trok bak binéh laôt, ikheun lé peungikot Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa? Bak ikeue laôt ikeue." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peue ho tajak laôt ikeue? Grob lam ié." "Musa, hanjeuet lôn meulangue." Bak watée hanjeuet meulangue ureuëng, neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata nyan cok péh lam ié." Geucok tungkat lé Nabi Musa, pam geupéh lam laôt. Teuplah laôt. Laôt Mirah ikheun ngon Laôt Mirah ya Arab. Tapi ka lheueh lôn jak baroesa Teungku hana mirah, ke biasa cit. Nan sagai, mungken jameun. Lagée nan bak geutanyoe, nan gampông lewat Pantai Labu nyoe dari hideh lewat Pantai nyoe dari hinoe lewat Samponi, alu ié putéh, enteuk tajak ié kuneng. Nan gampông sagai. Di Peureulak nyan na gampông tamong u dalam tanoh rata, enteuk tajak gampông bukét-bukét. Nyoe meunan cit, rupanya Teungku geucok tungkat lé Nabi Musa geupéh lam laôt, pam geupéh lam laôt, bum teuhah laôt. Jeuet jalan bak teungoh laôt. Watée jeuet jalan neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, tamong lam laôt." Beudôh tamong teuk Nabi Musa. Neukheun lé Nabi Musa bak peungikot, "Soe nyang meuiman keu Allah dan Rasul, tamong." Dah tamong ju lam laôt. Plueng taju Teungku jeuet jalan bak laôt. Watée ka trok bak teungoh laôt, rupanya trok Fir'aun. Idong Fir'aun bak binéh laôt meutahe ti ikalon jalan Teungku. Ka na jalan bak teungoh laôt, barokon hana. Meutahôi teuk, ata hantom ieu. Ha, keu teuingat engkon-engkon Fir'aun, dak pasal tanyoe teuingat, ipané jalan nyoe, barokon hantom na jalan nyoe, anggaran thon padum. Peue péng PKPG peue ikheun talawé? Peue bantuan UNICEF noh? Peue jeuet na jalan bak teungoh laôt? Hai pike ieu Nabi Musa mantong ipat deuh nungku, ikheun bak peungikot teuntra mandum, "Tamong." Beudôh tamong ju nungku. Watée ka trok Nabi Musa blah rot déh, Allah neukheun bak Musa, "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata nyan cok péh lam laôt lom." Pam geupéh lam laôt, meusambong lam laôt lagée that. Watée meusambong laôt lagée that teungku, Fir'aun han jeuet meulangue. Nyan keuleubehan ureuëng jak u laôt. Itanyoe tajak bak sikula, ipeurunoe biologi, fisika, kimia, kan? Olahraga. Meunyoe han jeuet iéleumé meulangue teungku, han keuma, han seulamat ngon biologi lam laôt. Panyang keuh hayeue that iéleumé meulangue. Ka keuh di Fir'aun han jeuet meulangue, meulham itu. Ah, keu payah peugah bahasa Inggréh aju na. Lham-lham timu. Teungoh lham-lham timu nyan. Tupaya watée timu jih teungku teusut éh taku, basa tanyoe meucunggok taku watée, iteubiet su lam babah. "Amantu bi rabbil alamin." Ma peue jeuet meunan su nungku buhuk i. Jilang ié kiban buhuk i. "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. I malaikat maut ka siap-siap keuneuk tarek nyawöng. Geuh ka meuiman. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka meuiman, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Iman jih hana kutueng lé." Rupanya lham sigoe teuk, nungku watée lham plup timu sigoe teuk, iteubiet lom su. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Ternyata iman jih hana geutueng lé, plum maté. Geutarek nyawöng lé malaikat, inan meukeurupuk-keurupuk lam ié nyan, lam Laôt Mirah, sehingga ipoh lé bakat hanyét bak binéh pasi. Iteumeung lé ureuëng, icok iboh balsem. Kon balsem caplang, misalnya. Formalin meunyoe bahasa geutanyoe, iawetkan, jipeukreueh, jikeubah lam Museum Mesir. Sampoe inoe hat mantong lam Museum Mesir. Nyang keu meunyoe na reuncana neujak kalon, singoh neusewa becak, rak Takengon neujak. Lewat Endang-Endang wét uneun. Nyang peureulée peugah nan teupeue lé. Nyang peureulée peugah maté Fir'aun, seulamat Musa. Maka umat Nabi Musa ureuëng Yahudi. Peureuté Bani Israel nyan. Keunan Bani Israel nyang seurang Palestina nyan. Nan tupai droeneuh Palestina. Alah lewat Cot Bada wét wie. Nyang keu peureuté umat nyan ku Bani Israel. Umat Nabi Musa, karena seulamat nabi jih, meupuasa teuk. Hai walaupun nyan nabi tanyoe cit, Nabi Musa kan nabi tanyoe cit. Han jeuet han ta-akui nyan nabi teuh. Meusti soe nyang han patéh keu Nabi Musa nabi tanyoe, dosa teuh. Wajéb patéh nyan. Teuma umat gobnyan ya, umat khusus umat gobnyan, umat Bani Israel. Bani Israel nyang Yahudi nyan teungku, karena seulamat Nabi Musa lham Fir'aun, maka ipuasa awaknyan. Syukur kepada Tuhan, seulamat nabi jih. Nyan keuh neuseuôt lé Nabi Muhammad. Meunyoe awak kah ka puasa, leubeh utama kamoe ureuëng Islam, kheun Nabi. Leubeh utama lôn saudara ngon Musa, lôn puasa. Maka Nabi Muhammad pun geupuasa bak 10 Asyura. Geusunatkan kepada geutanyoe untuk tapuasa, untuk tapeurayeuk seulamat Nabi Musa. Geutanyoe tapeugah khauri Molot, syukur geutanyoe karena seulamat Nabi tanyoe. Peue salah teuma? Peue salah? Meudup Yahudi jipeurayeuk uroe lahé Nabi. Mai seuôt lé ureuëng nyang kon aliran tanyoe, oh, berarti awak droeneuh lagée Yahudi. Nya, ya seuôt. Awak kah leubeh parah bak Yahudi, nungku meu Yahudi tem peurayeuk, kah ngon tem peurayeuk. Uroe nyoe syukur kepada Allah. Syukur kepada Allah nyan kan macam cara syukur. Boh lé. Jinoe meusti tapeugah nyoe cerita bid'ah Maulid Nabi. Tapi lôn sai ka lôn meucukot nyoe, Teungku, nyoe meunoe nyoe. Jih nyoe risiko rayeuk tapeugah meunoe. Nyoe cit kana ureuëng SMS tu. Ureuëng SMS pakat meulhôi, peulakée preh macam. Meunyoe tapeugah nyoe cerita nyoe, Teungku, nyoe ongkoh-ongkoh dakwah payah tapeuék. Brat di Aceh. Brat di Aceh mangat dakwah Jawa, Teungku, hana risiko keu di Aceh. Nyoe di Aceh nyoe cit lakée poh teuh, aneuk-aneuk bom lakée tiek watée. Teuntang jih mantong turi aneuk bom, tanyoe hana turi. Buka cit deungoe lé. Uroe nyoe meusti bid'ah geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyoe keu ulang tahun, bahasa jih ulang tahun. Ulama-ulama dum nyang meulinggai-meulinggai geupeugah ulang tahun. Itanyoe treb-treb sigoe Teungku kon na ulang tahun di Samalanga, soe ulang tahun? Abon almarhum Abdul Aziz, Abon Abdul Aziz. Abon Samalanga, almarhum Allahumma ghfir lahu, tabeudôh tajak keudeh ulang tahun. Treb-treb sigoe tanyoe na ulang tahun abu-abu dayah, meusti inoe, inoe meusti bak tanyoe bak Darul Istiqamah nyang pat. Almarhum Abu Kasim TB, kon gurée tanyoe mandum. Na cit ulang tahun. Ma meunyoe ulang tahun nyoe hanjeuet tapeugét, ulang tahun Nabi hanjeuet peugét, leubeh parah ulang tahun nyang tapeubuet lé tanyoe. Uroe nyoe artis-artis dum ipeugét ulang tahun. Na nyang lam peunjara ulang tahun gara-gara idrop, lam peunjara ulang tahun. Nyoe ulang tahun artis-artis uroe nyoe, Teungku. Nyang meusti jangankan artis lôn meupeugah, ureuëng-ureuëng nyang na péng bacut uroe nyoe kan, oknum-oknum peujabat, nyang aneuk-aneuk oknum peujabat, nyang na péng bacut, nyang peugah ulang tahun. Nyan meusti teukeudi ideh tinggai di Medan tinggai. Nyan meunyoe di Medan tinggai Teungku peugah ulang tahun bloe kueh bolu saboh lam raya. Meunyoe ideh bika Ambon ikheun. Ai Medan bika Ambon. Ma meunyoe tanyoe tinggai inoe teuntée adé kak nah dah bloe. Bloe adé kak nah saboh nan. Meunyoe hana geuma adé kak nah, kadang na kak la kan, soe nyang ma adé nan. Kadang kak mah. Ha, tu oh lalau jeun ni ma adé awak nyan. Ha, bloe bika Ambon, bloe kueh bolu, tanyoe bloe coklat, bloe Ceres, plé. Watée nyan teut lilin. Teut lilin teuk meu-20 neuk yub balon. Nyoe ulang tahun nyang ka ipeubuet lé ureuëng dum. Ci neueu teuk soe parah ulang tahun nyan ngon ulang tahun Maulud Nabi nyang geupeugét lé ureuëng gampông nyoe malam nyoe. Lheueh teut lilin dong keulileng ramé-ramé. Kheun lagu nyang hana muphom geutanyoe, meumakna kadang hana teupeue tapi jeuet takheun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tamah ngon lagu droe teuh. Panjang umurnya, panjang umurnya. Nyan meunyoe hana meulinggai singoh. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya. Hai ulang tahun. Tiup lilinnya. Nyang lampah bék lilin tapeuduek, listrik tapeuduek. Peuduek listrik saboh binoe rayam takheun teuk, tiup listriknya, tiup listriknya. Meunyoe lagu nyan takheun nyan na ureuëng seuôt di likot meudua blaih droe, teuset lidahnya. Hai listrik tayue pajan leuen kon maté PLN baru maté atau maté geutanyoe. Bék ilée nyan hana soe peugah bid'ah. Na bid'ah peue hana? Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka treb udeb nibak Bireuen, bék lé almarhum Abu Kasim neuturi nyan. Tumin Blang Bladeh nan turi. Na tom geupeugah nyata nyan, bak tu na tom neujak ulang tahun tu, happy birthday to you. Nah. Hana geubuet lé tu. Tumin hantom geupeugah ata nyan, Abu Kuta hantom, Abu Paloh Gadeng hantom, almarhum Abu Kasim TB hantom geupeubuet nyan. Abu Awe Geutah jameun hantom geupeugah ata nyan. Teuma ka ipeugah lé ureuëng uroe nyoe nyan, peue hana parah? Peue kon bid'ah? Nyan pakon hana soe protes, keupeue cit tok bak Maulud Nabi nyang na ureuëng peugah bid'ah. Peue kok bangai gobnyan hana geutu'oh. Peumikiran geuh lé antina lé tiang itam putéh nyang TV, TVRI Medan tu. Uroe nyoe bék ta-eu Maulud ilée, bék meudawa keu masalah Maulud. Neu-eu peue ata nyang jipeulaku bak Maulud nyan. Uroe nyoe Maulud nyan nyang peurtama tapeugét khanduri geutanyoe tabi bu aneuëk yatim. Bi bu aneuëk yatim nyan na geuyue lam agama. Ubé raya ayat ara'aital ladzi, hana tu'oh, tiep uroe ureuëng baca. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Na tatusoe peundusta agama kheun Allah. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, ureuëng nyang han item peureumeun keu aneuëk yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Hana item bi makanan keu fakir miskin, aneuëk yatim. Nyang keu nyan peundusta agama. Maka nyang geupeulaku dalam Maulud geubi bu aneuëk yatim. Nyang keu nyan tanyoe geusantun aneuëk yatim lom. Di peurintah agama nyan. Nyang peurtama, nyan nyoe nyang terkandung di dalam Maulud nyoe. Bék salah-salah. Nyang keudua, nyang terkandung di dalam Maulud nyoe, seulaén geutanyoe tabi bu aneuëk yatim, tabi bu fakir miskin, meuseulaweuet. Meudike bunoe, ya meuseulaweuet. Man meuseulaweuet hana geupeurintah lé agama. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah ngon malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Allah geumeuseulaweuet. Meunyoe geutanyoe hanjeuet meuseulaweuet, uroe nyoe ka talawan Allah. Malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka geupeurintah, "Ya ayyuhallazina amanu, hai ureuëng meuiman, meunyoe ka patéh keu Allah ngon Rasul, sallu alaihi." Meuseulaweuet lé gata keu Nabi. Nyan, maka nyang jipeubuet lé ureuëng nyoe meuseulaweuet. Peue ata nyang dasar hareuem, peue ata nyang jeuet keu bid'ah, sesat, peue ata cit teungku peugah sigoe beujeulaih. Dan meunyoe ta-eu tanyoe bék bagaih that teupeungaroh, teungku, ban na ureuëng peugah hanjeuet khanduri Maulud. Bék na deungoe ureuëng nyan, ureuëng bak keudè peugah bék na deungoe. Ijih meunyoe gobnyan beutôi, gobnyan beuhe, ci ék keunoe ateueh nyoe peugah. Peugét lagée dakwah lagée geutanyoe cit, dong ateueh podium peugah bak dakwah. Jak komentar taseupôt, jak malam, teuk malam. Na nyang keuneuk peugah bahwa hanjeuet khanduri Maulud. Na beuhe meunan. Meunyoe beuhe jak peugah nyan bid'ah. Peue beuhe nyan? Pakon kamoe beuhe meupeugét dakwah malam nyoe? Karena menganggap nyoe beutôi dan na dali-dali dan geupeubuet lé ulama. Tumin di blang blaih deh geupeugét khanduri Maulud. Nyoe meunyoe ta-eu nyang toe-toe inoe, tabalek keue keunan, Ayah Min Cot Trueng geupeugét Maulud. Abati Babah Buloh geupeugét khanduri Maulud. Abu Kuta geukhanduri Maulud. Di Samalanga Waled Sasanon geukhanduri Maulud. Waled Nu geukhanduri Maulud. Ureuëng nyan ka geuakui lé ureuëng Aceh ulama. Neuseuôt lé droeneuh, "Nyan ulama." Neujak lé, ma neujak. Cit tunyok ulama droeneuh nyang beutôi. Kamoe ureuëng Aceh nyan ka meuakui kamoe 100% nyan ulama. Meunyoe droeneuh hana neupeugah nyan kon ulama, berarti droeneuh cit kon ureuëng Islam, hana turi ulama. Ubena ulama di Aceh uroe nyoe geukhanduri Maulud. Meunyoe meunan teungku, nyan hadih, nyan ayat, hana payah tanyong lé. Meusi tanyong uroe nyoe bak droeneuh, toh hadih khanduri Maulud, neujaweueb laju, hadih khanduri Maulud tumin blang blaih deh. Meusi jaweueb, nyan ureuëng, hanya keu keunan kajak, pakai nyang bak kée lang ma keuh. Toh hadih khanduri Maulud, Waled Sasanon ju neupeugah. Meunan ju jaweueb. Tanyoe uroe nyoe teungku reutak, tanyoe bék jak tanyong hadih, jak tanyong ayat nyan. Itanyoe tanyong bak tanyoe Honda kredit padum yum. Peue jak tanyong hadih ayat reutak tanyoe. Tanyoe uroe nyoe tajak bak khanduri gob teungku bék le that peue teumanyong. Tajak bak khanduri gob, ban ta-eu gob tagun, ka itagun si kaméng, tatanyong, "Nyan peue na neuboh, na neuboh bungong lawang kléng, na neuboh kunyét, na neuboh campli, keupeue tanyong nyan?" Tugaih tanyoe ha babah uet hai limpap hai. Peue jak tanyong gob teumagun nyan? Ék neuuet, neuuet, ha, ék neuuet, jak lét ma neuh. Nyan bèk neuk pasoe lam kasét di droeneuh bang. Ha, nyang meunyoe neupeugét kaset payah bayeue 70 juta. Meuhana kutuntut bak KPK keudéh u Jakarta kujak. Nyoe brat. Kon watée peureulée rekam teuk tarekam pat laén. Tapeugah haba beugét teuga. Meunyoe ijok péng 70 juta, soe han tem. Jak jok péng 70 ribée, pane jak tueng. Ya, awaknyan meugasu-gasu lagu kaset, ikei ka teuset lidah aku. Buka. Cit deungoe lé, ho ka iplueng ceurita. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bék jak tanyong lé di hayat nyan. Tanyoe uroe nyoe ata nyang kana nyang uet laju, pajoh laju, insya Allah jeuet keu ubat. Hana nyang meuracon ureuëng ka pajoh. Na muphom dalam peugah hana meuracon. Ubena ureuëng nyang ka geupeugét mulod jameun keu jameun hana nyang beun dum beutôi teungku, beutôi, insya Allah beutôi. Hana nyang salah lom. Nyang hanjeuet cit bak kon ureuëng nyang hana roh ngon ulama, meugeuturi ulama tan bak pesantren hantom geujak, nyang keuh gobnyan nyang peugah hanjeuet khauri mulod. Nyang peue ka ujeuen lom? Ha? Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Hana peue, hana peue neuduek ju. Insya Allah hana peue-peue. Abéh dakwah untuk ujeuen. Nya. Hana peue neuduek ju. Soe-soe nyang keunong ujeuen malam nyoe meusti teukeudi keunong roh ujeuen nyan, meunyoe na sakét, geupupuléh sakét Tuhan. Ya. Nyang hana paih mata u langét neueu teuk peungeuh mata-mata. Nyoe hana patéh droeneuh. Buka. Ah, tapeugah lom. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe untuk tabuktikan syukur geutanyoe kepada Allah, aci neueu lôn meupeugah uroe nyoe, takhanduri. Nyoe syukur kepada Allah, nyoe keutang kabi geuwoe. Meunyoe woe ju keudeh mandum hai. Allahumma hawailana wa la alaina, ya Allah, bi barakati maulidin nabi, bi barakati Makkatil Mukarramah, wa bi barakati Madinatil Munawwarah, ya Allah, fastajib du'aana, ya Allah, bi barakati maulidin nabi, ya Allah. Amin, ya rabbal alamin. Hana peue-peue. Geutanyoe tapeugét khanduri maulud. Tanda syukur geutanyoe bunoe tapeugah kareuna lahé Nabi teuh. Ureuëng nyoe syukur teungku kan contoh. Sidroe ureuëng geupeugét rumoh barô, tabloe rumoh barô atawa tapeugét. Watée tawoe rumoh barô kan tapeugét cit khanduri teungku. Nyang tapeugét khanduri rumoh barô nyan kan tanda syukur geutanyoe ateueh nikmat nyang ka geubri lé Allah pada tanyoe. Sidroe ureuëng geujak u blang, ureuëng jak u blang. Ureuëng jak u blang watée geuneuk treun blang geupeugét khanduri blang. Maka khanduri blang nyan kan syukur geutanyoe keupada Allah kareuna geubri padé blang. Tapeugét khanduri-khanduri blang. Ijih na khanduri teungku nyang jeuet keu hareuem, bék salah. Meusi khanduri blang. Nyan khanduri blang hana hareuem. Nyang hareuem khanduri keu blang. Nan teupat beda. Khanduri keu blang nyang hareuem. Toh contoh khanduri keu blang, tapeugét khanduri tajak peuduek bak teungoh blang, hana meusoe pajoh pih, nyan nyang hareuem. Nyang kheun khanduri keu blang. Lagée seumacam awak Jawa keunan ipeugét na saboh keupeurcayaan awak Jawa teungku, cok lam talam boh boh kayée, boh boh apel, boh manok panggang, beulukat kuneng, beudôh peuduek bak-bak kayée bak teungoh blang keudeh. Ikheun lé awak Jawa sajen. Keunan sajen, nyan sajen bahasa Jawa, bahasa Aceh sajin, berarti sa ureuëng nyan ngon jin keuneuk peugah. Awak Jawa ikheun sajen, karena bahasa jih, bahasa tanyoe sajin. Nyan nyang hareuem teungku. Takhanduri keu blang nyang hareuem. Adapun khanduri geutanyoe rasa syukur karena ka geubri padé lé Allah. Nyoe ka geuwoe sang. Bék ilée teungku bah tinang ureuëng nyan, nyan hana geuteumeung deungoe. Insya Allah hana peue-peue. Itamong ie tu. Tulak keunoe lom. Hai, itamong ie tu. Buka, buka, hana peue, insya Allah hana leubat. Meunyoe dubnoe Teungku lôn jamin hana leubat. Meunyoe dubnoe, meunyoe leubat lom pat jeuet. Meunyoe dubnoe pane leubat. Geutanyoe tapeugah khanduri blang Teungku, nyoe nyang ka geupeulaku lé ureuëng Aceh. Khanduri blang geutanyoe lheueh tapajoh khanduri lam blang. Tahôi aneuëk yatim, tahôi ureuëng gasien mandum pajoh bu na lam blang ramé-ramé kan. Ah lheueh tapajoh khanduri tameudoa. Geumeudoa Teungku Imum takheun amin lé geutanyoe walau hana tateupeue makna geutanyoe. Peudoa kheun, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, wa in kana fis sama'i fa anzilhu, wa in kana qalilan fa katsirhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana haraman fa tahhirhu, bi rahmatika ya arhamar rahimin." Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi dalam bumoe ya Allah, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah." Nyan tapeugah bak Tuhan. Meunyoe rezeki kamoe lam bumoe neupeuteubiet ya Allah. Bék sampai kamoe payah lôb lam bumoe. Tayue peuteubiet rezeki lam tanoh, bék tanyoe tamong lam tanoh habéh rezeki teuh. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu. Meunyoe i langét neupeutreun ya Allah. Wa in kana ba'idan faqarribhu. Meunyoe nyang jaoh neupeutô ya Allah. Nyang peugah bak Allah. Jadi nyan doa ngat mudah rezeki. Tapeugah meunyoe jaoh neupeutô ya Allah, bék jaoh that bak kamoe jak lét-lét rezeki. Tayue peutô bak Allah. Allah Taala cukup le cara geupeugét. Rezeki geupeutô lé Allah. Nyang leubeh-leubeh meunyoe tanyoe takwa keupada Allah, rezeki cit ka geujamin lé Allah. Meunyoe meuceukat keu masalah rezeki, hana deungoe tang nyoe. Satu. Meunyoe meuceukat keu masalah rezeki, nyoe lôn peugah masalah saboh ceurita Teungku teuntang rezeki. Meunyoe hana patéh, hana masalah. Tapi neuwoe teuk neucép-cép ilée, neupike-pike nyoe dah lôn peugah. Hai. Geuceurita lam saboh kitab, sidroe ureuëng jameun cukup sufi ureuëng nyan. Ureuëng sufi. Nan tu'oh ureuëng sufi, ureuëng saleh that. Ureuëng saleh that, Teungku, geuduek i rumoh geumeuratéb keudroe geuh. Meuratéb sabe-sabe la ilaha illallah, beuzikir macam keudroe geuh i rumoh. Bak saboh malam Teungku, ikheun lé peurumoh geuh. Bék lé, nyoe lagée buet hana jadi geuh. Beudôh lé, plueng lé, duek lé. Meunyoe ni awak, ni awak ju keudeh mandum, ka meuhat tapeugah haba keunoe ju keu mantong. Ka lheueh lôn peugah, insya Allah, ha, ujeuen. Ni ran bak hana patéh haba gob. Keuramat ku hana, tapi doa ku geutueng lé Allah sigoe-goe. Kali tapeugah habéh dakwah enteuk, nyan habéh dakwah, bagah-bagah nyoe ujeuen habéh dakwah. Nyoe kalau habéh dakwah, peue pasai ujeuen. Buka, sidroe ureuëng sufi teungoh lôn peugah tanyoe Teungku, bak saboh malam geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang," meunyoe basa geutanyoe. Ka neujak lé nak mita raseuki. Peue neuduek i rumoh sabe? Droeneuh hana neujak-jak nyang mita raseuki. That meutakeh beu-o neuh. Beu-o that droeneuh. Ka keuh kareuna ikheun-kheun lé peurumoh lagée nyan Teungku. Bak saboh malam geumeuratéb hana pre-pre. Teungoh geumeuratéb-meuratéb, rupanya teungeut geuh. Agak storing biu su son. Ya, ka. Jadi, rupanya Teungku ka keuh si bak saboh malam meugeumeulumpo teuk. Geumeulumpo, geupeurintah lé malaikat geuyue jak bak saboh blang, meunyoe basa tanyoe bak saboh blang, na bak kayée maté sibak. Diyueb bak kayée maté nyan geuyue kueh lé malaikat, geuyue cok dua boh tong. Saboh tong péng pirak, saboh tong péng dirham. Péng méuh. Jadi saboh tong méuh, saboh tong pirak. Ka keuh rupanya teungku preuk teukeujot geuh. Watée teukeujot teuingat geuh ka hana nyoe nyang kadang lumpo jén puwot-wot. Rupanya malam singoh geumeulumpo lom ata that. Sehingga secara singkat, lhée malam meuturot-turot ata that geulumpo. Watée geulumpo lhée malam nungku, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, lôn ka lhée malam kulumpo, bahwa iyup bak kayée lam blang, iyup bak kayée gampông Beularat nan, iyup bak kayée maté, na tong dua boh, saboh tong pirak, saboh tong dirham, péng méuh." Geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang, kadang nyoe nyan. Neubeudôh neujak lé neujak kueh. Kadang cit raseuki geutanyoe." Geubeudôh ureuëng sufi nyoe teungku geucok cangkôi, meunyoe basa tanyoe geucok cangkôi geupeuduek bak bahô geuteubiet di rumoh. Watée geujak teungku sekitar 20 boh langkah geujak, teuingat geuh keu ayat Tuhan lam Quran, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." "Wa fis sama'i rizqukum," di langit itu, meunyoe kheun ureuëng beuet, sabet di langit itu rezeki kamu. Rezeki gata di langit. "Wa ma tu'adun," dan sudah dijanjikan oleh Allah. Jadi watée teuingat geuh keu ayat nyan rezeki langit dan ka lheueh geujanji Tuhan, geubeudôh geugisa geuwoe. Watée geuwoe geucok cangkôi pum geuseumpom. Geutanyong lé peurumoh geuh, "Hana neujak lagoe?" Geujaweueb lé gobnyan, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun," rezeki langit, peubuet takueh bumoe keu ilhab teuh. Geubeudôh geutamong u dalam, geujak tui seumayang, geujak seumayang lom. Geukheun lé peurumoh geuh, "Mubuet." Peuturot laju ngon boh meusabah nyan, igob boh anggor ipajoh. Droeneuh gadôh puta-puta boh meusabah nyan. Igob ureuëng laén ka ipajoh mangat-mangat, ayam penyet. Itanyoe sang ma ayam meuseupet ngon manok, meuseupet ngon honda, ada meupajoh. Gadôh ngon la ilaha illallah. Rupanya teungku peurumoh keucewa. Keucewa keu lakoe geuh kareuna lagée nyan lakoe. Geubeudôh peurumoh geujak teuh bak ureuëng sampéng rumoh geujak duek-duek. Watée geuduek-duek bak ureuëng sampéng rumoh geupeugah ceurita nyan. Di lakoe lôn geumeulumpo lhée malam meuturot-turot, bahwa bak teungoh blang jih na bak kayée maté sibak. Diyueb bak kayée nyan na dua boh tong, saboh tong péng pirak, saboh péng méuh. Ka lheueh geujak sikara uh geutem woe lom. Ukôb meutakéh beu geuh. Di ureuëng inong sampéng rumoh nyoe kareuna geuceurita meunan, geutanyong laju, "Pat bak kayée nyan?" "Lam gampông nyang pat blaih rat nan." Dak pasal tanyoe nyang pat i Cureh Barô. "Man bak blang teuh?" Geutanyong laju-laju, "Nyan bak blang Sileman," dak pasal tanyoe. "Nyang na bak Teumeureu Raya nyan." Rupanya geubeudôh ureuëng inong sufi nyoe geuwoe di ureuëng sampéng rumoh nyoe meugeuceurita teuh bak lakoe geuh. Ai ho neuh. Di teungku nyan lhée malam meuturot-turot geulumpo bahwa yueb bak kayée maté na dua boh tong. Saboh tong pirak, saboh tong méuh. Ka lheueh geujak sikara uh geuwoe lom hana jadeh geujak. Meunurot droeneuh kiban? Geukheun bak lakoe. Geuseuôt lé lakoe ureuëng sampéng rumoh nyoe, "Hai, tabeudôh tanyoe, tajak kueh kadang cit raseuki tanyoe bah geulih keulike dan." Geubeudôh ureuëng sampéng rumoh nyoe teungku geucok cangkôi geujak aju dua ngon peurumoh. Watée geujak bak teungoh blang geuteumeung bak kayée maté nyan meugeukueh teuk. Geukueh. Hana deungoe nyoe. Ujeuen pih karu, droeneuh tarek uroe pih karu. Nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik. Watée neubi dot ngon neubi dik, hai tem seungab neucok neugiduek. Ha? Pane maté manok saboh-saboh umpung giduek aneuk hana maté. Nyang ka iba tong lom, lakée seudeukah, neujok ju keu meulasah. Keu meulasah, keu meuseujid, keu meulasah. Ha, neujok. Bukai lé. Nanti nyoe teungoh lôn cerita masalah rezeki. Nanti tapuwoe keu cerita mulod nyoe. Rupanya teungku di ureuëng nyoe geubeudôh geujak, nyang ureuëng-ureuëng sampéng rumoh ureuëng sufi bunoe, geubeudôh geujak, geujak kueh teuk, geukueh, geuteumeung dua boh tong. Watée geucok dua boh tong teungku teungoh malam dua ngon peurumoh geucab ban geubeuet tong dua boh, uma kok seunang até. Geukheun bak peurumoh, "Ci buka." Watée geubuka teungku, teunyata saboh tong kala i dalam. Geubuka saboh tong teuk, uleue i dalam. Saboh tong kala, saboh tong uleue. Keucewa ureuëng buka nyoe teungku, palak geuh, geukheun lé ureuëng buka nyoe. Nyoe basa geutanyoe teungku, lang ma geuh. Sulet that teungku nyan. Geupeugah méuh i dalam. Rupanya bak geupeugah rezeki, padahai meunyoe jadeh tacok, jadeh habéh rezeki teuh. Uleue ngon kala i dalam. Bum geutôb tong. Geukheun bak peurumoh, "Bujak tawoe." Kheun peurumoh, "Ya teuk, cok tong saboh i gata. Lôn saboh." Geuseuôt lé peurumoh, "Keupeue tapuwoe teuma uleue ngon kala? Peue keupeue puwoe tugaih gata? Tatiek ateueh rumoh ureuëng malém nyan." Geucok tong ngon nyang dua boh tong nyang uleue saboh kala saboh teungku, geuék ateueh bak kayée manyang sampéng rumoh ureuëng sufi nyan. Dari ateueh u ateueh bak kayée geudong geulambong ateueh rumoh, bum geutiek dua boh tong u dapu rot. Teuma rumoh jameun teungku ka hana bubong seng. Geureubam geureubum rot tong dua boh keudeh u dapu. Watée meugeureubeum raya that teungoh malam, di ureuëng inong sufi nyoe teungku geupeugah lakoe geuh, "Bang, hana kuteupeue meugeureubeum raya that lam bak dapu." Geukheun lé lakoe, "Ci jak kalon." Watée geujak kalon teungku, rupanya saboh tong méuh, saboh tong pirak. Geukrieb ubé raya geupeugah bak lakoe, "Bang, nyang saboh tong méuh, nyang saboh tong pirak." Geutôi lakoe, "Cok." Nyan kheueh, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki langét, kon i bumoe, nyata i langét rot, cok. Teuhah babah peurumoh. Geukheun lé ureuëng sufi nyan, "Beutateupeue lé gata, nyan tong nyan saboh tong kala, saboh tong uleue i dalam. Ka lheueh kueh lé gob, tapi kon rezeki gob, beuh, rezeki geutanyoe maka trok u rumoh tanyoe." Nyan. Maka ateueh dasar nyoe teungku, lôn tuan uroe nyoe insya Allah yakin that-that keu rezeki lôn geutanggong lé Allah. Panitia saat nyoe mugreb geutelepon lôn sang 70 goe na teungku. Hana kucok HP ku, eu HP keudroe ku. Tinggai ku, meunyoe rezeki lôn teutam ku. Rupanya trok keunoe bibit rezeki lôn. Awaknyan meusidroe hai jeuet pajoh khauri gohlom trok lôn. Pakon rezeki lôn geutuléh inoe. Nyan, meunyoe meunan rezeki geutanyoe ho nyang tajak, teutab rezeki geutanyoe. Maka nyoe keu lôn peugah bunoe tapeugét khanduri blang, nyan tanda syukur keupada rezeki kareuna geutanyoe ureuëng meublang, geubri rezeki lam blang Tuhan. Maka tapeugét khauri bunoe. Baca doa lagée lôn peugah tanyoe, "Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah, fa akhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe rezeki kamoe di bumoe, ya Allah, fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu." Meunyoe i langét neupeutreun, ya Allah. "Wa in kana qalilan fa katsirhu." Meunyoe niet neupeulé. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu." Meunyoe jiôh neupeutoe, ya Allah. Geutamah hai Teungku Imum, "Wa in kana haraman fa tahhirhu." Meunyoe hareuem neupeuhaleue, ya Allah. Nyoe nyang bék salah boh makna. "Wa in kana haraman," meunyoe hareuem neupeuhaleue, ya Allah. Bék sampai watée neukheun nyan jak drop bui. Hai sabab bui hareuem. Le ureuëng na nyang geudrop bui, geumat bui, "Wa in kana haraman." Nyoe ka hareuem, ya Allah. "Fatahhirhu, fatahhirhu, ya Allah." Neupeuhaleue, ya Allah, neupeuhaleue. Nyan maté geutanyoe, maté bui-bui han ka haleue. Teuma peue cit makna "Wa in kana haraman," meunyoe hareuem neupeuhaleue? Meunoe Teungku, geutanyoe jak u blang beda ngon ureuëng jak u neuheun. Ateueng neuheun ubé-bé raya Teungku jijak moto, ateueng blang meuhonda jijak. Watée tapula padé, Teungku, cukôp rapat-rapat ngon binéh ateueng. Padé gob watée masak, angén reubah lam blang tanyoe. Atawa padé geutanyoe leubah lam blang gob, meumeucut-cut teuh padé. Watée takeumeukoh Teungku sab nyan, geutanyoe ngon sadeueb tateumok, sab tateumok, meutarek ata gob dua boh mu ka itamong lam seunibai geutanyoe. Nyan ka hareuem Teungku. Meutanyoe ka hana taturi lé nyang teuh ata gob. Nyan keuh nyang model lagée nyan tapeugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman," ya Allah, kadang roh ka hareuem, "fatahhirhu," neupeuhaleue, ya Allah. Roh padé gob dua bak lam seunibai tanyoe. Nyan lagée nyan peugah, bék "Wa in kana haraman," sadeueb itamong lam blang gob. "Wa in kana haraman fatahhirhu." Nyan kan fatahhirhu, patah takue dipoh lé gob. Bék ôk jih sagai. Meunyoe meunan, ureuëng jak u blang geupeugét khauri blang, ureuëng geubloe rumoh barô geupeugét khauri rumoh barô, ureuëng nyang na dara barô geukhanduri keu dara barô geuh. Hai peugét meukawen keu khauri dara barô. Ureuëng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Neu ureuëng jak u laôt sithon-thon sigoe keubeue geusi. Nyang hanjeuet khanduri keu laôt. Ya, kan beda sagai jih. Beda teungku, meuseujid ngon keu meuseujid nyan beda. Meusti sidroe ureuëng geuwakaf, nyoe tanoh lôn, lôn wakaf meuseujid. Meuseujid, nyan meuseujid payah peugah meuseujid nyan. Hanjeuet peugah laén. Hanjeuet peugah meulasah nyan. Uroe nyoe keu le that di Aceh, meulasah peugah keu meuseujid dudoe. Watée ka gét meulasah dudoe ka balek keu meuseujid nyan hanjeuet. Han patéh teungku jak lom bak tu jih teungku jak. Hanjeuet balek nyan. Meunyoe tabalek nyan dosa, soe dosa? Panitia nyang payah tanggong dosa nyan, rampok kira. Sebab geuwakaf keu meulasah, keupeue jak peugah meuseujid. Ji wakaf meunurot isyarat lé si wakif, meunurot ureuëng nyang wakaf, ho geusyarat. Meunyoe geupeugah keu meuseujid, keu meuseujid, nyan hanjeuet balek-balek wakaf. Wakaf nyan maté teungku. Wakaf lam Quran kan teudong meusti kan? Meusti tawakaf keu maté. Nyang keu wakaf maté, maté pat nyang peugah inan ju. Nyan meunan. Bék balek-balek jih. Maka hadirin yang berbahagia, ya ke? Teungoh lôn peugah tanyoe, tapeugét khanduri keu laôt. Ha, meusti meunoe, lôn peugah lé keu meuseujid meunoe. Wakaf nyoe meuseujid. Na ureuëng geuwakaf keu meuseujid, nyan beda. Nan tu'oh wakaf keu meuseujid. Ureuëng na bak-u, na bak-u geukheun, nyoe bak-u nyoe lôn wakaf keu meuseujid. Nyan makna jih hasé woe keu meuseujid. Kon bak-u nyan keu meuseujid, bék jak dong seumayang Jumat teu bak-u teuk. Na muphom meuta lôn peugah, na meucawa bak lôn peugah hari lé. Ah, nyan beda kan? Wakaf nyoe meuseujid, tanoh nyoe lôn wakaf beu meuseujid, peugét meuseujid. Nyan payah peugét meuseujid bak tanoh nyan. Lôn wakaf tanoh nyoe keu meuseujid, artinya hasé woe keu meuseujid, tawakaf tanoh blang nyang woe keu meuseujid. Bék tajak seumayang Jumat bak tanoh blang, lam blang tadi. Ah, nyoe bak-u lôn wakaf keu meuseujid, nyang hasé boh u nyan woe keu meuseujid. Bék jak dong ureuëng azan ateueh bak-u teuk. Ya, meunyoe meunan khanduri laôt tanyoe, sidroe ureuëng khanduri laôt, nyang hanjeuet khanduri keu laôt, nyan nyang hareuem. Meunyoe khanduri keu laôt, nyang model lagée di Bali keunan. Di Bali kan si keubeue-keubeue cok keubeue top saboh, peuduek lam jalo tulak u laôt, nyan nyang cukup aneh. Keubeue tatulak u laôt, meu gampông hana pat meurot, pat tayue meurot i laôt. Meu gampông mantong ka iwek-wek keubeue na itoh jak, ka itipék bak gamba lé awaknyan, na itoh peugét lé. Ha, atau si keubeue pasoe lam jalo tulak u laôt keudeh, nyan nyang hanjeuet engko. Ya, model awak-awak Hindu lagée nyan. Meunyoe meunan tapuwoe teuh bak dasar bunoe, meunyoe meunan geutanyoe tapeugét khanduri Maulid Nabi berdasarkan syukur kepada Allah karena ka lahé Nabi geutanyoe. Dubna keulebihan taperingati lahé Nabi, nyang meusti teukeudi hanjeuet tapeugah. Ka. Cuba teungku lop kitab, nyoe ata na lam kitab. Meunyoe geutanyoe tapatéh keu kitab. Meunurot geupeugah lé Sarasukti, sidroe ulama teungku geukheun lam kitab, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat lam até jih, jijak bak saboh teumpat, ya, lagée tanyoe malam nyoe, ya kan? Soe mantong jikasat lam até ijak bak saboh teumpat, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi," bak teumpat nyan ibaca ceurita Nabi, "faqad qasada raudhah min riyadil jannah," sungguh ureuëng nyan ka geukasat geujak bak saboh keubon daripada keubon syuruga. Nyan. Nyang contoh lagée tanyoe bak tajak malam nyoe. Nyoe neujak i rumoh bunoe. Hai, watée neujak i rumoh keunoe peubuet neuh. Neujak kalon lôn. Rugoe. Rugoe. Meusti neujak kalon lôn keunoe rugoe. Tapi watée neujak bunoe, kan ipeugah meunoe lé ureuëng peugah. Watée jak komentar seupôt. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Cureh. Ada kami adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh singa podium saat ini, Teungku Abdul Wahid. Nyang teubayang singa podium ubé raya ureuëng. Awak komentar. Tapi beutateupeue lé tanyoe, nyan awak komentar nyan cukup raya pahala. Raya pahala. Pakon? Nyan teumasok dakwah. Makna dakwah, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Ajaklah manusia kepada jalan Tuhan dengan kebijaksanaan dan dengan nasihat nyang gét. Pakat ureuëng bak buet gét nyan dakwah. Sidroe ureuëng tukang azan di meulasah atau di masjid, itu hakikatnya pendakwah. Pata dakwah geuh nyan geuhôi ureuëng bak seumbahyang. Hayya 'alas shalah. Nyan bahasa Arab. Meunyoe taboh ngon makna geutanyoe peue that? Jak taseumbahyang. Ka meunan? Jak taseumbahyang. Hayya 'alas shalah. Jak taseumbahyang, bèk lé lam blang. Hai tantang meunyoe tasambong ujong. Ka meunan, buya hai taseumbahyang. Meunyoe meunan kan pakat gob bak buet gob, nyan pendakwah, ureueng azan. Meunyoe meunan ureueng komentar nyan, ureueng dakwah. Ureueng komentar keu dakwah, nyan dakwah. Nyan, pahala geubri lé Allah. Ma meunyoe ureueng komentar keu bola, apa ki lé, nyan cit nyan pikiran tu. Ureueng jak pakat gob untuk nonton bola, keunan teuseupôt cit nyan. Kepada pengunjung Skulik Gundar di sore hari yang berbahagia ini akan berhadapan di kesebelasan antara dua kesebelasan Cureh Baru melawan Cureh Tunong di lapangan Cot Gapu yang akan diperkuatkan oleh pemain-pemain yang tak asing lagi, Marwan yang sengaja kami undang dari Pantai Raja dan juga akan diperkuatkan oleh Sopian yang berasal dari Kutaraja Banda Aceh. Saksikanlah di jam 3.4.30 hari ini di lapangan Cot Gapu, ya, dengan harga tiket 7.000 rupiah. Nyan ngon awak meu'en bola, awai awak komentar tamong nuraka. Hana beutôi? Meu'en bola ku raya dosa ngku. Ku raya dosa. Awak bantu nyang jok lapangan meusigeubi tanoh untuk meu'en bola, nyan cukup raya dosa. Nyang bantu-bantu peugöt stadion nyan, uma ku raya dosa. Pakon ku? Sebab bak bola nyan maksiat rayeuk. Kok raya dosa bak meu'en bola. Nyang peurtama, ureueng meu'en bola ipakèk luweue puntông. Na tom na ureueng meu'en bola pakèk ija krông? Tho nyang ka ilham. Kecuali bak dayah meu'en nyan meu'en pura-pura kan. Awak sôk siluweue puntông, ureueng buka aurat. Buka aurat dosa rayeuk. Buka aurat dosa rayeuk. I geutanyoe ureueng inong ibuka ulèe, beungèh teuh. Ureueng inong sôk luweue puntông, beungèh. Itanyoe agam tasôk luweue puntông. Ureueng nyang sôk luweue puntông dosa rayeuk. Ureueng nyang peubuet dosa rayeuk hanjeuet keu wali nikah. Pasék huköm. Meunyoe kon Pak Gurèe dum yub. Pasék. Iseuôt lé awak meu'en bola, "Hai Teungku, ulôn hana kupeunikah aneuk ku, gohlom na aneuk, gohlom kumeukawen." Hai, meusti teukeudi maté yah geutanyoe, adoe geutanyoe aneuk meukawen. Soe dong wali? Tanyoe agam. Apa nyang tadong tanyoe? Peue na reuncana hana peukawen adoe teuh? Gara-gara geutanyoe meutheun adoe teuh hanjeuet meukawen paki. Meunyoe teukeudi tapeunikah, ka tapeuzina adoe teuh. Han sah wali, han sah nikah. Imeuzina adoe geutanyoe gara-gara geutanyoe. Nyang keudua, nyan dosa ureueng meu'en bola. Nyang keudua, umumnya ureueng meu'en bola, bèk lé panitia, oh. Di panitia bèk sibok jih, tanyoe peureuseh meunoe kulông kalon, lagèe tanyoe meulinggai ureueng chik di rumoh na. Ijak teuh gob jak samadiah, tanyoe sibok, neupiôh, neupiôh, neupiôh. Gadoh atô nyoe, nyang peureulèe samadiah geutanyoe seubeuna jih ma aneuk. Tanyoe leubeh mustajabah doa, tanyoe sampai iwoe jamé-jamé gèt, neupeudin, neupeudin, neupeudin. Samadiah tan meurumpok nyoe, takot panitia gabuek keudroe sampai han meudeungoe dakwah. Nyang peuduek panitia dakwah, seubeuna jih panitia payah duek beuteunang. Bèk sibok, sibok ngon péng, sibok ngon ie panitia. Peue sibok that? Bukai lé. Cit deungoe lôn peugah tanyoe. Nyoe dosa ureueng meu'en bola. Nyang peurtama, meuisôk luweue puntông. Nyang keudua, umumnya, Teungku, ureueng meu'en bola hana seumayang. Hana seumayang. Nyang bubit lôn hana seumayang. Boh jinoe meu'en bola meusti dua boh ronde, Teungku, dua boh ronde meu'en bola. Imeu'en sidroe teuk siteungoh peuet meu'en, siteungoh peuet meu'en bola. Meunyoe asa pih siteungoh peuet nyan, siteungoh peuet lewat. Imeu'en bola awaknyan. Pajan ipiôh? Rab poh 6 leubeh, teungoh 7 piôh. Teungoh 7 baru iwoe nyan. Nyan lheueh teungoh 7 nyan poh 6 leubeh Teungku barô pri, poh 6 duek teutiek na lam lapangan. Nyang taeu teuh awaknyan TSLD. Ibu tahu TSLD? Teuset lidah gitu loh. Teuset lidah. Lidah meulet-let na. Bumbong karét lam babah, ie babah meureujah-reujah. Nyan tan seumayang. Ibu dah iwoe ék moto, péh-péh lom. Nyoe uroe nyoe cok piala, cit tan seumayang, péh bintéh moto geurubung, geurubung. Ide, oh ma, hebat dah. Tan seumayang tu, boh. Alèh nyan judi paleng rayeuk main bola. Judi nyoe. Uroe nyoe ci ateueh nama olahraga, meunyoe meunurot lôn Teungku, ubena olahraga mandum-mandum judi uroe nyoe. Nyang keujeuet lôn hana seutuju meulimong Teungku bak lapangan lam meuseujid, dikeue meunasah peugöt lapangan, nyan beuôt na seutuju. Boh lapangan badminton, boh lapangan voli, nyan beuôt na seutuju. Kon nyan. Maksiet keupeue dak beujampu bak teumpat ibadat. Imeu'en voli uroe nyoe, jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn na peureunah lôn meu'en voli Teungku. Meu'en voli jameun nam-nam droe adeueng. Uroe nyoe sidroe lawan sidroe meu'en voli. Cok uroe timang, bung, ipung, sidroe. Tapi keu yakin that-that kon meujudi Teungku, beubilong meujudi nyan. Imeu'en badminton Teungku. Bayeue-bayeue bola phon. Alèh nyan dudak bayeue-bayeue, iya kan judi cit. Meu'en bola sipak nyan cit judi rayeuk uroe nyoe. Watèe Piala Donya bak TV ci neuwoe malam, poh 4 malam ureueng teuduek-duek nyan, tuha muda bak keudè. Watèe teurawèh neutem lagèe nyan. Bak beuet neutem lagèe nyan meujaga. Beuet lheueh mugreb hana ureueng jak. Tapi meunyoe bola poh 4 malam Teungku gawai keudeh geuéh, lagèe seumayang tahajud deh preh bola. Peureulèe beumeujaga malam. Poh 4.30, rab poh 4.30 leubeh barô abéh bola. Beudah woe, ka tan jaga suboh. Adak meutan ibadat malam teungeut, mungken na jalan geupeumeu'ah Tuhan. Tapi nyoe khusus tameujaga bak maksiet. Nyang keuhinan Teungku bak bola nyan meutiek-tiek neukalon di uma nyang ka hebat-hebat nyan. Meunyoe di Banda Aceh Teungku nyan daerah peue keuh nyan Simpang Surabaya nyan malam, masya Allah, hana tateupeue malam na ureueng. Péh meja ubé-ubé, oh, surak watèe ineuk lom, bum, lé meja karu. Nyang meunyoe beuet i meulasah, pèk-pèk ureueng mengganggu ureueng ibadat, keupeue raya that sumeng, mana? Nyan awaknyan surak bola, apakah neujak nyan peugah mengganggu ureueng istirahat? Kadang di ureueng po keudè watèe deh cit kana doa geuh tarék-tarék nyawöng terakhir geuh nyang garai-garai surak. Oh, meusambong lé lam nyawöng geuh. Teukineuk lôb bola, oh, ka meusambong lé lam jadeh lé lam geutarék lé nyoe sang karak-karak abéh. Geuh ineuk lôb lom, oh lé. Sampai singoh hana jadeh maté geuh, dam deh ka seulamat iman geuh. Nyan nyang kaya-kaya Teungku meujudi watèe musém bola nyan sineuk neukunci moto. Nyan nyang sineuk neukunci moto Teungku. Sineuk neukunci moto. Oh, gasien lom, sineuk neukunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk neukunci tangen. Na nyang gasien lom Teungku neukunci mantong hana boh, lé teupo neukunci geudeungoe. Nyan lôn kalon na nyang model meunoe Teungku, seubai lôn meunoe. Jadi Banda Aceh lôn woe malam-malam teuh dakwah, nyan dari Meulaboh lôn woe. Meulaboh lôn peutimang keunoe Banda Aceh, lôn éh seuring lôn éh daerah Lam Peunurot na dayah saboh bak dayah nyan. Nyang malam lôn suet bajèe-bajèe, lôn sôk bajèe biasa, lôn jak duek sajan namiet muda nyan. Kalon, ilôn kalon nan kalon bola, gadoh kalon awai nyan ku. Hana ituri lôn seubai Banda Aceh, pane ituri. Isurak macam nan nyang diteumeunak macam ipeugah. Duek tadeungoe keudroe Teungku. Nyan na nyang bai tamong idong itumpang keuieng, soe main malam nyoe? Real Madrid lawan Barca. Bereh, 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 bereh. Ya, teuh Real Madrid na main si lé cek do droe, ku na main. Bak tanyong cek do lom. Sang-sang bak tanyong cek do nyan adoe ama geuh. Hai Cristiano Ronaldo, cek do nyang bawaknya ka cek. Antang keu adék mak. Ya, bereh, bereh. Nyan nyang paleng ju teungoh na eu barô main, padum minét ka main, barô 2 minét. Paleng ukeue kiban tagoe nyan, na bulèe, bak tanyong gob na bulèe, sang droe geujeuet geupo. Tanyong kiban tagoe nyan na bulèe. Maka jih dak kiban, peue ata JJI, JJI lom, saboh-saboh glah teh dingin. Nyang paleng ubeuet. Jieb ié saboh glah dingin, uma teunang that até meuteumeung jieb ié meutarôh. Na tateupeue nyoe ié nyang tajieb nyang geupeugét keu manikam lé Allah. Geupeugét keu sperma. Watée geupeugah keu manikam, tabeudôh tawoe taéh ngon peurumoh. Teungku, lôn gohlom na peurumoh, geukeubah lé Allah sperma nyan lam tuboh. Mani hana teubiet lagée teubiet iék siat, Teungku. Nyoe kon bahasa gata lôn peugah. Tapi tateupeue lé tanyoe, mani nyoe geukeubah lé Allah, geukeubah lam tuboh geutanyoe. Watée tameukawen singoh, rhot manikam nyan lam rahim peurumoh jeuet keu aneuëk paki. Maka watée na aneuëk tanyoe paléh jih. Paléh that-that, tayue sôk bajée, tayue sôk rok beugét, bak dakwah ngon luweue ijak. Nyan bak dakwah ngon luweue ijak. Meunyoe bak dakwah ijeuet jak ngon luweue nyan dua uroe teuk, maté ma ngon luweue kolor ijak. Maka geukheun lé ureuëng tuha jameun, "Seuboh aneuëk paléh that, cit ié hana gét." Nyang keu nyan ié hana gét, itée meutarôh. Nyang itée dingin meutarôh. Maka hadirin yang berbahagia, pengaruh that makanan dalam kehidupan. Teuk lôn peugah cerita trok bak Nabi ni, pengaruh ngon makanan. Maka hadirin yang berbahagia, lôn ulang bak that bunoe, meu'en bola dosa rayeuk. Judi paleng rayeuk bak meu'en bola. Nyang keujeuet tanyoe aneuk muda nyang na lapangan lam gampông, cangkôi ju keudeh pula sawét-sawét. Atau kueh kulam ju ho ketua pemuda nyang lapangan pakai kueh kulam, peulara lele jumbo. Hasil untuk bagi-bagi aneuk muda. Peugöt dalae gampông, peugöt meulasah. Ha, mana? Hai. Kesehatan itu hana meucéh ngon olahraga. Dum ureuëng olahraga sakét uroe nyoe, nyang hana olahraga sehat. Nabi Allah, sehat ka ngon awak olahraga. Memang olahraga penting. Tapi sehat nyoe ka ngon awak olahraga. Lôn tuan na lôn dakwah sang 30 thon ka. Adak keu 30, 25 thon na, tapi sehat Nabi Allah. Paleng-paleng meunyoe na sakét ulée, sakét igoe nyang biasa. Tapi tiep-tiep malam kamoe meujaga, tiep-tiep malam. Nyoe meunyoe neueu kalender, ipat na kalender lam moto lôn, lôn peuleumah, jeuet neufotokopi meunyoe hawa na. Ubena gampông na lam kalender lôn. Na jadwal dakwah lôn 150 malam. 4 buleuen, 5 buleuen, nyoe sampai keu buleuen 6 ka na jadwal dakwah. Nyan tiep-tiep malam kamoe jak, ku tiep-tiep malam jak meujaga malam lôn ba moto malam. Nyang lôn woe dakwah, nyang lôn ba moto, nyang pernah dari Banda Aceh, Teungku, lôn ba moto, lôn woe trok u Tualang Cut. Suboh, peureula trok. Tiep-tiep malam, Teungku Yusri Putéh, Teungku Mulyadi. Tiep-tiep malam meurumpok poh 3 malam mantong kamoe bak keudè meunyan nyan piôh hék, ié matang inan meuduek nyan i keudè matang rab ubena ureuëng meukat lôn turi. Rata lôn piôh malam. Tapi insya Allah, bukon nyang meunan kon ngon olahraga jih sehat, sehat geutanyoe ngon uap dan ibadat kepada Allah. Mak istirahat peureulée, ceumangkôi-ceumangkôi ka. Bak malah bak seumayang olahraga jih. Rukuk beuleu, beutreb-treb rukuk, sujud beutreb bacut. Bèk geutanyoe meunyoe bak seumayang, "Sami Allah liman, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar." Pajan olahraga. Olahraga nyang kana hanco. Pajan teuma olah laén. Buka hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe teuh bak thot bunoe. Ya, puwoe bak thot. Cerita nyoe teungoh tapeugah keu cerita lahé Nabi bunoe, syukur tanyoe kepada Allah kan. Ha, syukur tanyoe kepada Allah, tapeugah. Soe Nabi nyoe, nyoe bunoe neu. Lôn puwoe bak bunoe, soe nyang takasat bak tajak. "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin Nabi faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Tajak bak saboh teumpat, bak teumpat nyan na ibaca cerita Nabi, ya lagèe tanyoe. Na ureueng meudalae, peue keu meudike tanyoe. Watèe tajak keunan na ureueng baca cerita Nabi, maka geutanyoe ka tajak bak saboh keubon daripada keubon syeuruga. Geupeugah lé Imam Yafi'i Yamani di dalam kitab. Imam Yafi'i Yamani sidroe ulama nanggroe Yaman. Ureueng saleh deungku, maka lam kitab geupeugah haba nyan, keu ngon internet, keu lagèe nyoe beu-beu peuék bak YouTube nyang ka habéh urusan. Manok paké pi bak YouTube peuék. Ureueng jameun geupeugét lam kitab. Sidroe ulama nanggroe Yaman geutuléh lam kitab, lam kitab Yanah. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wasyuhada'i wassalihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong nyang peusapat ureueng, nya lagèe buet panitia malam nyoe. Nyoe buet ureueng gampông nyoe. "Man jama'a li maulidin Nabi." Peusapat ureueng kareuna maulud Nabi. Soe nyang geupeusapat? Ikhwanan, syedara geuh. Nyang peusapat syedara nyoe kan mandum kan peusapat mandum. "Wa hayya'a ta'aman." Wa akhla makanan, tasediakan makanan dan tasediakan tempat. Nyang lagée malam nyoe, walau ala kadar ka geupeugét tempat. Geusediakan makanan, neueu keu ureuëng nyoe, ka na. Mai droeneuh laén, pajong mata lagée langai. Pokok jih ala kadar kan ka na. Ka geusediakan makanan, na boh apel, na boh langsat, na boh anggor, na boh salak dua boh, na tapé meuti kan. Nyan ka geuseudia. Leubeh-leubeh bunoe uroe cit nyan, nyan nyang leubeh utama cit, kôb jai khanduri. Wa akhla makanan, wa amala ihsanan, dan peubuet gét. Ha, peubuet gét, malam nyoe tameusapa-sapa nyoe, talagée lahé ban saboh ma teuh mandum. Taduek meusapa mandum nyoe. Wa hayya at'aman wa akhla makanan wa amala ihsanan wa sara sababa li qiraati maulidir rasul. Sehingga ngon wab tameusapa nyoe meujeuet keu saboh seubab taceurita teuntang Rasul. Hei sidroe teungku, yue peugah ceurita Rasul. Nyan ba'asahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat ureuëng nyang peugét lagée nyoe ceurita nyoe. Nyoe lagée panitia ureuëng gampông nyoe, akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat ma'as sadiqin, beuseurta nabi-nabi. Ya, ngon nabi beuteupat. Wasyuhada, geupeusapat ngon ureuëng syahid. Wasalihin, geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun, ya, dalam syurga jannatun na'im. Amin ya rabbal alamin. Ya, meunyoe meunan hana sia-sia peugah khauri mulod. Bék yo teuh tamabeh teuh khauri keu Nabi teuh. Beurayeuk takhanduri. Rayeuk keu Nabi. Tapi beuh teumpeue teungku han meumada ngon khauri nyoe mantong. Han meumada ngon khauri nyoe. Beuleubeh bak nyoe tabuktikan. Ureuëng nyoe cinta geutanyoe keu Nabi, bék cinta bertepuk sebelah tangan. Nan tu'oh cinta bertepuk sebelah tangan. Lagée aneuk miet muda meucewek lawét nyoe, bak HP nyang gamba bintang filem neutuléh nan lom, bak HP nyoe, bak layar datar tuléh lom, "Cewekku yang caem." Cewekku yang caem, lom minta malah. Ah. Uduh. Oh, tanyoe karô, ya bah kamoe kuboh-kuboh, ya bah ka lagée rinso, di cewek lempam nyan mi teupeue droe tan. Meusti jih Jakarta, tarok lasoe di Jakarta. Luna Maya jih lalée keudroe, tanyoe ka mabök, tinoe ka lagée sumiek keunong racôn. Ijih cinta bék meunan. Kan lagée ikheun lé aneuk miet Malaysia, uroe jih jameun keunan ikheun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Ini meunyoe ka cinta, rela berpisah ngon raga. "Ke mana pun aku ikut denganmu." Ho-ho nyang ijak jih tajak tanyoe, nyan baru cinta. Meunyoe meunan cinta tanyoe keu Nabi, uroe nyoe bék peugah meunan mantong. Bék mada ngon khauri nyoe, peue cit mita péng jak bak Nabi. Pat Nabi? Di Madinah deh. Nabi di Madinah, bak ulée meuseujid Madinah, hinan kubu Nabi, bak rumoh Nabi jameun. Hinan Nabi geupreh geutanyoe mandum, geupreh geutanyoe ureuëng Aceh untuk tajak keudeh. Tabeudôh tajak. Hai Teungku, meunyoe tajak u haji uroe nyoe Teungku meuhai that, Teungku treb that, 10 thon, 12 thon payah tapreh Teungku. Bék tajak u haji. Tajak u Meukah, tajak u Madinah. Man ka meunyoe ka u haji cit Teungku, bék tajak musém haji, tajak umrah. Tajak umrah, na ureuëng-ureuëng uroe nyoe geupeugah 26 juta barosa, ilôn malam barosa jih i Banda Aceh, meurumpok ureuëng Lhoksukon geujak seutor keudeh keuneuk jak umrah, lôn tanyong padum 26 juta Teungku. Lôn peugah ilôn na nyang 15 geuh, na cit Teungku, na nyang 15, na nyang 26. Nyan meunurot fasilitas bak taéh ideh. Hotel mewah ideh. Nyoe meunyoe 26 juta toe ngon Masjidil Haram, meunyoe ngon Madinah 50 meter sagai Teungku ngon Meuseujid Madinah. Di toe nyan 26 juta. Alèh nyan hotel bintang empat. Nyang peureulèe, cuma tanyoe keu nyan peureulèe tajak keudeh. Meulang broh jeuet taéh deh. Taeu ju nyang 15 juta Teungku, pokok jih asai ka trok keudeh. Hana péng Teungku, kon hana péng, kriet. Kriet. Lôn kalon awak Jawa di Masjidil Haram Teungku, nyang lôn tanyong bak awak Jawa kan lôn eu kadang-kadang meutuléh taturi awak Indonesia Teungku, ho nyang jak taturi jumoh Indonesia. Lôn kalon awak Jawa lôn tanyong, "Bapak dari mana, Pak?" "Dari Solo." Lôn tanyong rot uneun, "Bapak dari mana?" "Dari Jawa Tengah, Jawa Timur." Ci neueu bak TV uroe nyoe Teungku, kon tahina awak Jawa, ci neueu bak TV. Awak Jawa Teungku nyan lam blang, ya, lam leuhop nyan. Icok igeureumeu lam padé, ieu lam padé igaru-garu. Tapi keu tanyoe igaru nyan ngak-ngak gét padé kon, rupanya imita binatang halôh-halôh nyang lam blang nyan Teungku, ipeusapat, irah, igureng, ipajoh. Na taneueu bak TV. Geulunti ipajoh, tikoh ipajoh. Ipeugah keu bakso Jawa uroe nyoe. Maka uroe nyoe makanan-makanan keudeh u Jawa Teungku ka ragu untuk tapajoh. Binatang-binatang ipajoh hana teupeue pajoh, tapi gob hana teupeue pajoh, iho wara pih jak. Malah nyang jak haji barosa teungku nyang meusigoe ngon lôn, ureuëng gasien-gasien dum. Na ureuëng kok tuha lôn, lhèe-lhèe geujak haji, peurumoh geuh, aneuk geuh, lhèe geujak. Tatanyong teuk peue buet geuh di gampông, geumeukat eungkot ngon jregen. Lam jregen geupasoe, geuplah jregen, geupasoe eungkot, geuba eungkot lam gampông, haji geujak lhèe geuh. Masya Allah, rôh ie mata teuh. Peurumoh geuh tukang peurabé leumo di gampông. Man meunyoe udeb di Bireuen nyoe, ureuëng uroe nyoe pimpinan rumoh han geutem jak. Jak peugah sigohlom na panggilan Allah, neupreh innalillahi wa inna ilaihi raji'un, baroe jak. Nyan baroe panggilan Allah. Beudôh jak jih. Nyang muda-muda, nyang na-na péng uroe nyoe, aneuk miet muda uroe nyoe di rumoh tanyoe teungku rab lhèe-lhèe boh sapo Honda. Leubeh-leubeh Honda aneuk miet muda lawét nyoe lôn kalon bak jalan nyang ubé-ubé raya Honda ibloe. Nyang Honda Vixion, nyang Honda peue kan? Nyang Honda peue RX, nyang Honda peue nan Honda nyang ubé-ubé raya nyan. Padum yum saboh, trok 30 juta leubeh. Peubloe Honda nyan, jak ju keudeh u Tanoh Suci. Trok keudeh taduek ikeue Ka'bah, taklik beuraya deh. Beuraya taklik, tampép-pép ju inan. Malèe teuh teungku, han malèe teuh, awak Arab hana teupeue basa tanyoe. Peue malèe teuh. Dan watèe trok bak Ka'bah cit taklik keudroe teuh inan. Beuraya taklik, taduek ikeue makam Ibrahim nyang lam kawan ramé nyan, taduek tatunyok-tunyok teuh Ka'bah. Lôn kalon awak Nigeria nyan, awak kulét itam nyan, ku itunyok-tunyok teuh Ka'bah, ilèe peue peugah tanyoe pih hana teupeue. Itanyoe kan jeuet cit. Taduek ju ikeue Ka'bah, tatunyok-tunyok teuh Ka'bah, beuraya taklik. Bèk taingat keu dosa tanyoe, taingat keu Honda ju keudeh. Bak Honda ka lheueh tapeubloe. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, ulôn kujak keunoe nyoe," kupeugah bak Droeneuh, "Ya Allah, Honda kupeubloe, Honda. Honda nyang paleng kusayang kupeubloe. Nyang kusayang ku Honda nyan, ya Allah. Nyoe kupeubloe, roh karab kulakèe cekak mama ku yoh teuh bloe Honda nyan. Tapi uroe nyoe ka kupeubloe Honda nyan, ya Allah. Kujak keunoe, ya Allah. Karena panggilan Droeneuh, ya Allah, bak rumoh Droeneuh, ya Allah, kujak. Ka'bah Baitullah nyoe rumoh Droeneuh, ya Allah. Inoe teumpat mustajabah doa, ya Allah. Kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda lôn ka kupeubloe, bèk neuseumalèe lôn, ya Allah. Bèk sampoe teukuwoe u gampông payah kujak ngon tapak, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, Honda lôn neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, lôn Honda Jazz neubayeue, eh? Tayue bayeue bak Allah. Allah geubayeue, geubayeue. Hana peue ragu lôn geubayeue. Nyan. Kaya tanyoe geubri lé Allah. Hana peue ragu kaya teuh. Tawoe idéh kaya teuh. Ureueng nyang ka meutai-tai jak teungku. Abu payah pasi teungku. Tiep-tiep thon geujak, tiep-tiep thon. Moto Land Cruiser geuh. Land Cruiser di Aceh padum droe sagai ureueng ék. Itanyoe nyang hana tajak, becak taék. Nyang ka dua goe, lhèe goe jak haji, nyang meutai-tai jak haji, moto cukôp mewah, rumoh bebe raya ju geubri lé Allah. Hana gasien ureueng nyan. Geutu blang beuladeh nyoe, pane na gasien geuh? Sakét geuh, kaya geuh, sakét kaya geuh. Itanyoe sakét, abéh mama teupayah tapeubloe. Hana peue ragu, jak. Ya, nyan keuh bukti cinta, tajak u Madinah, tameureumpok ngon Nabi. Nyan, tajak meureumpok. Malah inan di Madinah, nyan meutuléh ubé raya kaligrafi bak ulèe meuseujid teungku, di dalam meutuléh, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadhil jannah." Lôn ku karena meusak-sak likot gob lôn dong, salah lôn baca, hana goe lôn meucut-cut that kaligrafi ka. Lôn baca, "Min baiti, min mimbari raudhah min riyadhil jannah." Baiti mo kam culok ho laén tulisan. Rupanya iseuôt lé awak Turki sampéng lôn, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadhil jannah." Geukheun lé Nabi, di antara rumoh lôn dan di antara mimbar lôn nyang keuh keubon syeuruga. Lôn tanyong bak awak Turki nyan, "Aina baitin Nabi?" Pat rumoh Nabi? "Huna," ipeugah nyan pat. Lôn tanyong, "Fi maqami hadza raudhah min riyadhil jannah?" Bak tanyoe dong nyoe, nyoe keubon syeuruga? "Na'am," iseuôt lé awak Turki, "Nyoe, nyoe," ipeugah. Oh, rupanya ka trok lam keubon syeuruga. Nyang keujeuet keubon syeuruga kon di akhirat na, nangku di donya na. Meunyoe lam keubon syeuruga na di donya uroe nyoe, peue that karab that u akhirat ilèe? Di donya na, jak ilèe ata di donya. Di donya ilèe tajak, insya Allah baru tateumeung jak ata akhirat. Uroe nyoe tajak aju bak Nabi, singoh insya Allah di akhirat Nabi akan geujak bak geuta. Nya meunan nangku, tapeuutang utang ureueng nyan sigoe. Tapeuutang ureueng kaya teungku, wah bèk susah teuh. Nyang ya tapeuutang ureueng gasien. Tapeuutang Allah, tapeuutang Nabi uroe nyoe. Nabi ureueng kaya, Allah kaya. Tapeuutang Allah, tapeuutang, tapeubloe tatanyoe tajak bak Allah, tayue bayeue bak Allah. Uroe nyoe tajak bak Nabi, tapeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh, droeneuh neujak seutôt lôn singoh di akhirat, ya Rasulullah." Nyan dak meusti tadeungoe geuseuôt, "Insya Allah," kheun Nabi. Sabab Nabi ka geujanji, Neukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani fi ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong jak kunjong lôn óh lheueh maté lôn, kheun Nabi, ijak keunoe bak lôn, faka'annama zarani fi hayati, nyan saban lagée ka ijak yoh udeb lôn. Meunyoe jih ka lheueh maté lôn jak saweue lôn, nyan faqad lahu wajabat syafaati, wajéb keu jih syafaat lôn singoh. Nah, payah jak. Leubeh-leubeh teungku-teungku. Nah, teungku-teungku payah jak, teungku, neupeubloe peue nyang na ju. Meunyoe lagot balée, balée-balée neupeubloe. Ya? Meunyoe tanyoe han tatem jak, kiban tayue jak gob singoh. Ha, maka lôn nyoe uroe jih nyang cukup ragu lôn, sampai doa lôn geujaweueb lé Allah, teungku. Hayeue that meunyoe lôn peugah ceurita, nyoe lôn peugah kisah nyata, teungku. Bak simalam lôn tuan woe dakwah gohlom na moto watée jameun. Lôn jak ngon moto sewa, lôn dakwah bak dayah Teungku Nasruddin Jeunieb. Nyang bak dayah Teungku Naih lôn. Teungoh malam teungku, lôn lheueh dakwah, ya intat lôn lé Teungku Sop, aneuk keumun Teungku Naih nyang dakwah-dakwah. Ya intat lôn bak terminal watée nyan, roh meuseutôp moto woe di haji, musém woe haji. Nyoe kisah nyata lôn peugah. Ipeuék teuk lôn teungku, baroekon moto puwoe jamaah haji ka han ipeuék peunumpang. Tapi malam nyan ipeuék lôn. Ya, ni watée mustajabah doa. Watée ipeuék lôn, lôn duek ilikot that teungku, ban lôn ék u dalam, lôn eu ka jamaah haji mandum, lôn duek bub teuduek lôn. Lôn peugah bak keuneuk, "Lhée nyang kon haji." Bak keuneuk lôn peugah. Nyang kon haji supir ikeue droeneuh lôn. Laén mandum cit jamaah haji po, jamaah haji Aceh Timu. Ka teungoh malam lôn meusadeue bak kaca. Watée lôn meusadeue bak kaca, lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bak woe ka roh lôn. Lôn han kutem, ya Allah, beuroh lôn bak jak." Nyan, maka lôn peugah meunoe hana mayang-mayang ngon Allah. Hana peutang-peutang ureuëng kaya, teungku. Allah kaya, peutang-peutang geubayeue. Lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bak woe ka roh lôn, beuroh lôn bak jak, ya Allah." Maka ipuwoe teuk watée nyan seumayang suboh teungku daerah Rantau Panyang Bayeun. Beungoh trok u Langsa. Watée trok u Langsa, ipeutamong lam kantô wali kota teungku, hana ipeutreun lôn bak jalan. Watée ipeutreun keunan ureuëng ka trok dum jak tueng syedara. Meujitôb demi tôb pageue lôn lam kawan jamaah haji Arab hana kutuho plueng. Nyoe kisah nyata lôn peugah, nyoe kon mayang-mayang. Malée lôn hana lôn tupat peugah, lôn cok tah lôn plueng watée nyan. Malée lôn. Malée lôn, lôn takot ikheun lé gob singoh, "Teungku Haji, Teungku Haji, Teungku Haji." Lôn peugah bak gob kon haji, hai patéh. Ipike lôn sigoe ngon jamaah haji kuwoe, hana iteupeue lôn kon kuwoe tanoh suci, kuwoe tanoh mirah. Tapi teunyata malée lôn geubayeue baroesa. Geubayeue lé Allah. Ata lôn meungadu nyan geubayeue lé Allah baroesa. Sehingga watée na péng lôn, lôn peugah, nyoe lôn jak haji kali nyoe rak jamaah Aceh Timu, han lôn jak rak Aceh Teumieng. Lôn di Aceh Teumieng, tapi lôn jak rak Aceh Timu. Lôn peugah, mudah-mudahan lôn jak rak Aceh Timu meureumpok lôn ngon ulama Abu Paya Pasi, kadang meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meusapat lôn ngon Walid Kama pimpinan Dayah Darussaadah Peureulak, karena seuring that jak haji ureuëng nyan ban lhée geuh. Mudah-mudahan lôn meusapat ngon ureuëng nyan salah sidroe lôn peugah. Rupanya watée lôn jak baroesa, ban lhée droe ureuëng nyan meusapat lôn. Saboh kama, saboh teumpat, saboh hotel lôn ngon Abu Paya Pasi, meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meuteumeung ék moto sigoe-goe jak u Masjidil Haram ngon Abu Wahab Matang Peureulak bak woe, ngon Walid Kama di Mina, meusapat duek kamoe, Abu Paya Pasi, teubayar ubena, ubena niet lôn ka geubayeue lé Allah. Laba that lôn, droeneuh hom neuseumike droeneuh. Nyan, nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe tidak perlu ragu, bék ya bacut keu Tuhan. Beubék ragu neuh, beubék ya neuh han geubayeue lé Allah. Nyang keupeubloe ju peue nyang na jak ju. Maka ureuëng-ureuëng nyang na péng jak keudeh. Bék ragu neuh. Neupeugah bak Rasulullah, "Rasulullah, ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh. Nyan droeneuh neujak seutôt lôn singoh, ya Rasulullah, lam padang mahsyar, lôn umat neuh." Nyan maka hadirin yang berbahagia. Nyoe keuh teumasok, keucuali memang ka hana péng bibi, memang bibi hana péng deuh, nyoe memang hana sapeue-sapeue na. Nyan keuh tajak lagée ngon dakwah lagée nyoe mudah-mudahan. Dan bék weueh até neuh cit, insya Allah, beuyakin, beuyakin, neujak. Bék meunoe tanyoe lagée tanyoe lé gob, "Droeneuh pajan neujak, Tan Sri?" "Oh, ma Teungku, meunyoe keu niet, niet that Teungku." Nyan oh. Nyan oh. Taturi ureuëng oh, ijih niet meunoe, cinteng bak gurée empat, ha? Empat na gurée dua droe, nyang geukheun lafai niet pakriban. An-niyatu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih. Ka meunan gurée? Niet nyan kasat sesuatu dan beserta ngon tiga buet, nyan kheun niet. Nyang geukheun niet seumayang pajan, lheueh tatueng seumayang, tasôk bajée, tadong, usalli fardhadh dhuhri meunyoe luhô, fardhal maghribi meunyoe maghrib, Allah, nyan barô niet. Nyan barô niet. Ha, meunyoe meunan niet beusigoe ngon buet. Itanyoe bèk teueng lé gob. Pajan jak Tanah Suci uma Teungku gurèe, niet that keudeh. Watèe na péng gadôh peugöt depu. Meusapa lé péng BO, alah pageue lôn peugöt BO, insya Allah jak. Niet peue niet, niet ék geuh niet. Meunyoe niet lagèe nyan, jangankan u Tanoh Suci, mu tanoh anoe han trok u Krueng Manéh. Bèk u Tanoh Mirah tanoh peugah. Ha, kiban cit, uroe nyoe peusapa ju péng-péng, insya Allah gurèe. Pajan neujak droeneuh, insya Allah péng ka lôn pasoe. Nyan barô niet. Ha, meunyoe meunan, meunyoe hana jak uroe nyoe sulet, sulet. Adak teungku-teungku, nyang teungku nyang kana péng hana geujak, gadôh peugah gob sulet cit. Ka lawan ngon teungku, ka keu teungku malam nyoe. Kèe pih teungku cit. Nyoe payah takheun sigoe-goe lagèe nyan. Supaya ngat teungku-teungku pih beujak keudeh. Bak beda teungku meunyoe taeu dalam kitab ngon tapeubuet keudeh beda. Meunyoe tapeugah inoe keu nyoe, nyoe tawaf tujoh goe, beutateumeung plueng-plueng, ya. Meunyoe hai nyoe lam kitab keu meunan cara tawaf, beutaplueng, beuseumangat. Meunyoe trok keudeh han teumeung plueng teungku, meutadang irôn lé gob, pajan taneuk plueng. Meunyoe musém haji ci, irôn ju keudeh, tinggai peutheun-peutheun droe sagai, peutipak, peuteupat seutiur sagai tanyoe. Irôn ju lé gob, seupé ju lé awak Turki, seupé lé awak nyan peutheun sagai, bèk teubiet geunteut. Bukai lé, bèk taceurita keudeh pun taceurita, bèk dak taceurita, pih kadang hana yakin ni droeneuh pih taneuk. Maka Nabi nyang taperingati malam nyoe, soe Nabi nyan? Nabi yang dirindukan jangankan manusia, Nabi sendiri, Nabi, indatu Nabi. Hai nyoe tapeugah nyoe, soe? Nabi Allah Adam pun merindukan Nabi Muhammad. Dubna rindu Nabi Allah Adam keu Nabi Muhammad. Sehingga dalam saboh sejarah, watèe Nabi Allah Adam ka lheueh neupajoh boh khuldi, sehingga ka neupeutreun u donya lé Allah. Watèe trok u donya, geumeudoa Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rabbana zalamna, oh Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalém droe-Mu ya Allah, wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi ya Allah. Rupanya han sép ngon doa nyan geutamah lé Nabi Adam. Allahummaghfirli bihaqqi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Oh Tuhan, neupeuamphon lôn deungon keubeusaran, deungon hak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dak basa geutanyoe neukheun lé Allah bak watèe nyan, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat taturi Muhammad gohlom lôn peugöt? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Ya Allah, lamma khalaqtani biyadika, manakala Engkau ciptakan diriku dengan tanganmu, tanganmu, ya Allah, dengan kekuasaanmu, fayanfukhu ruhi, maka manakala Engkau tiup akan rohku, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku. Pada waktu aku angkat kepalaku, ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, lôn kalon bak tiang aras, maktuban, tertulis di sana, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, meutuléh bak tiang aras. Alimtu, niscaya aku tahu. Nyang keujeuet lôn teupeue, ya Allah, na Muhammad. Bak tiang aras ka meutuléh, lheueh nan droeneuh, nan Muhammad nyan. Meunyoe kon Muhammad nyan manusia yang paling mulia, ya Allah, kenapa namanya tertulis di sana? Maka aku tahu, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta, ya Adam. Benar engkau, wahai Adam." Nyan dub Nabi Adam geusangkot droe geuh bak Nabi Muhammad nyang gohlom na Nabi Muhammad. Maka dalam satu sejarah yang lain neupeugah Nabi Allah Adam lam syurga pun, yang di dalam kitab Siyarus Salikin geupeugah, Nabi Adam pernah rindu geuneuk kalon nur Nabi Muhammad lam syurga. Watée rindu geukheun lé Allah, "Adam, beuet jaroe gata ban dua blaih," geubeuet jaroe. "Angkat kedua ibu jarimu." Nya hai, ma jaroe nyan, ibu jari. Watée geubeuet dua boh aneuk jaroe meunoe, dua ibu jari. Geukalon teuk lé Nabi Adam nur Nabi Muhammad bak ukée. Bak ukée Nabi Adam geukalon nur Muhammad. Watée geukalon nur Muhammad nyan, geukeucup nur Muhammad lé Nabi Allah Adam ngon babah. Geukeucup. Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Siapa saja yang mengkecup dikala namaku disebutkan waktu azan," watée azan kan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tacok dua jaroe, takeucup lam babah, tasampôh bak mata, niscaya tidak akan mudarat matanya, tidak akan kena penyakit mata seumur hidupnya, dan tidak akan buta sampai matinya. Ya, kelebihan. Nan deungoe mi? Keudeh nyang tagoe jih nyang deungoe pajoh kacang, nan deungoe? Kabeh deungoe mandum? Ka jijak woe. Nyan takai keu ileumèe. Nyan mantong neutem peubuet, ka beureh. Bèk hék jak bak dakwah, teupeue dan peubuet. Nyan keulebihan Nur Muhammad. Maka Nur Muhammad nyoe sampai neucok lé Allah neupeuduek bak Nabi Adam, bak dhoe Nabi Adam. Maka dari Nabi Allah Adam lah turun-temurun nur nyan, jipinah, jipinah, jiminah, jiminah nur nyan sampai kepada Abdul Muttalib. Akhirnya Abdul Muttalib bak saboh uroe geumeudoa bak Allah, aneuk geuh cukup ramé ka. "Ya Allah, neupeulahé keu lôn saboh teuk aneuk agam." Rupanya lahé lah Abdullah. Nur nyang na bak Abdul Muttalib nyan iminah bak Abdullah, ka trok bak Abdullah, Nur Muhammad. Nyang keujeuet Abdullah menjadi seorang pemuda yang sangat cantik, cukup tari Abdullah nyoe. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahaya Abdullah. Lam seupôt geujak peungeuh. Geutôi lé ureuëng cureh, "Lakoe lôn pih lagée nyan, Teungku. Ma pakon peungeuh lakoe droeneuh, geupakée sentée ulée malam geujak lhôk peulandok." Meunyoe nyan jak peugah hai itam dawa, abéh pulsa nam peucap. Abdullah hana payah pakée sentée ulée, peungeuh meucahaya. Pakon? Nur Muhammad ada pada dahinya. Sehingga Abdullah itu berakhlakul karimah, cukup gét, sopan santun, sangat gét Abdullah. Padahai Abdullah sajan ureuëng lahé, sajan ureuëng mabök geumeu'en, tapi han mabök Abdullah nyang geulahé Nabi tu. Nyoe nyang cukup aneh, sajan ureuëng mabök han mabök. Itanyoe uroe nyoe meubalek. Pabrik sabu-sabu i Medan, mabök ureuëng i Aceh. Gob pula ganja, meuketupat pih di Kuta Cane, mabök ureuëng di Cureh. Maka itanyoe kon aneh ureuëng meuracon ineuheun tanyoe mabök i darat nam peucap. Abdullah teumasok Nabi geutanyoe geupeulahé sajan ureuëng mabök i Tuhan, tapi han mabök. Sajan ureuëng meujudi, hana roh meujudi. Itanyoe meuseujid rak uneuen dayah rak wie, lalong kiek nyan lahé, agen sabu-sabu lahé. Agen ganja lahé, masya Allah. Ganja di Aceh baroesa na iteumeung lom, lé Medan iteumeung, iteumeung, iteumeung bak koran. 2 ton iteumeung. Utan ini ibang 2 ton. Lagée bantuan pemerintah hai pula ganja. Pula ganja lagée semacam na pengumuman, pengumuman kepada seluruh masyarakat, mari dalam rangka menyambut hari ulang tahun Aceh, mari kita sama-sama tanam ganja. Tentang meunan pengumuman. Nyang meunyoe dudup nan pula ganja, han teupeue lé pih, ka 2 ton, 2 ton pula ganja. Utak cai-cai iteumeung ganja. Pernah iteumeung lhèe 10 hektar watée nyan di daerah Seulimum, kana iteumeung uroe jih. Peu 10 peu 12 hektar. Meunyoe dub nan ureuëng pula ganja i Aceh nyoe sangkira hana soe teugah-teugah lé ukeue, han teupeue lé pih, utak mandum ju. Ka pengumuman resmi ju sang. Nyang tatakot ukeue kan, tatakot. Hai, tatakot yo teumeunoe na. Karena mandum-mandum piep ganja Teungku ka keu gubernur tukang bi lahan untuk pula ganja. Bupati tukang mita dana. Camat tukang mita bijéh. Hai meunyoe ka ureuëng piep-piep ganja dum, teuntée ureuëng-ureuëng nyan tapeuduek keu camat ukeue. Ka hana meusawa peuduek lé, cit ka piep ganja mandum. Nyang gura nyang yo teulom, watée tajak seumayang taraweh, Teungku Imum geubeudôh, geukheun Teungku Imum sigohlom taseumayang taraweh, taraweh malam nyoe teutap 20 rakaat, sigohlom nyan tapiep nyoe lé dua boh am teupeu. Lheueh piep bakong dua bak teupeu seumayang taraweh, nyan kon 20 rakaat, 200 rakaat seumayang. Nyan cit plai that ulée ju seumayang ju. Nyang gura meunoe keu kon keudeh u barat, u timu mandum keu. Bukai lé. Nyoe nyang aneh that bak ayah Nabi neukalon. Lahé sajan ureuëng mabök, han mabök. Masa jahiliyah nyan Teungku iseumah patong beurhala, tapi Abdullah hana roh. Nyoe keuh nyang luar biasa nyoe. Maka meunyoe taeu pakon Nabi Muhammad gét Teungku, peungaroh nyang peurtama ureuëng syik gét. Nya, jadi peungaroh dalam keuhidupan nyoe nyang peurtama ureuëng syik gét. Maka sampai teubiet hadis Nabi, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu yahudanihi au yunasranihi au yumajjisanihi." Aneuk nyang lahé nyan mandum putéh gleh, bak ma ngon yah tukang peuyahudi ngon Nasrani. Peungaroh that ureuëng syik. Abdullah karena beliau berlemah lembut, akhlak mulia, sopan santun Abdullah, dan pemalu Abdullah. Meusti dikeudi ureuëng ramé-ramé geuh nyang geugeusé geujak ho laén. Maka karena gobnyan gét that geujaga droe geuh, meumeurumpok teuk peurumoh geuh. Soe peurumoh? Itulah Siti Aminah binti Wahab. Aminah pih teumon nyan Teungku. Seorang wanita cantik, berakhlakul karimah, ahli nyan yang menjaga sopan santun, beradab, han tidak pernah membuka aurat, nyan meurumpok peurumoh geuh. Pakon? Karena Abdullah gét nyan meurumpok peurumoh. Nyang keujeuet umumnya dalam kehidupan geutanyoe geupeugah lé Allah, jodoh geutanyoe sering lagée nyan, Teungku. Menurut profesi tanyoe agam geukirém jodoh lé Tuhan. Meunyoe tanyoe gasien, Teungku, payah that untuk tareumpok peurumoh beukaya, han mungkin. Han, kan seimbang dalam hidup. Ureuëng kaya pasti meukawen ngon ureuëng kaya, Teungku. Aneuëk menteri, Teungku, nyan hai peukawen ngon aneuëk tukang becak. Aneuëk menteri meukawen ngon aneuëk menteri, atau paleng kurang aneuëk menteri ngon aneuëk presiden meukawen. Meunyoe aneuëk bupati, Teungku, paleng-paleng aneuëk sekda peukawen. Aneuëk camat, Teungku, nyang pat aneuëk camat, sabe-sabe camat, geumeungon aneuëk keuchik kalon teuh geutem peukawen. Di keuchik ngon aneuëk sekda meukawen. Meunurot nyan, ci neu lôn peugah lé meunoe. Ai, umumnya peugawée ngon peugawée meukawen. Ka nyan? Nyan peugawée kon ngon peugawée. Meunyoe guru, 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 meusti peurumoh guru TK, nyan lakoe geuh teuntra adakala. Ataupun lakoe geuh nyang bak rumoh sakét keureuja. Meunyoe peurumoh bak rumoh sakét, nyan lakoe geuh bak kantô keureuja. Meunyoe peurumoh geuh guru SD, lakoe geuh nyan paleng kureueng kantô, meusti keupala SD peurumoh geuh nyan lakoe geuh bak kantô camat, atau cit camat lakoe geuh. Maka umumnya lagée nyan, bidan desa meukawen sabe-sabe rumoh sakét. Seprofesi buet Tuhan. Ureuëng meukat méuh, Teungku, meukawen sabe-sabe ureuëng meukat méuh. Ureuëng meukat ija sabe-sabe meukat ija, nyan seprofesi meukawen. Meunyoe meukat gulée, sabe-sabe meukat gulée. Meunyoe meukat kacang, ya, lé ngon soe meukawen. Hai meunan meunurot nyan. Aci neu, peutani ngon peutani meukawen. Nyang meunyoe ureuëng tulak moto meu, Teungku, peurumoh geuh tukang seumula bagoe. Hai teuntée sabe-sabe jak u blang. Ureuëng jak u laôt, lakoe tukang jak u laôt, peurumoh tukang bui pukat. Lakoe geuh tukang jak peutani pula pisang, peurumoh tukang meukat keurepet. Ci neujak bak ureuëng meukat keurepet nyan, inong neutanyong lakoe droeneuh bak kantô teuh geukeureuja meutam geudampa. Peue bak kantô, ma neuh bak kantô nyoe. Meunyoe peulakoe geuh nyan bak kantô, hana mungken nyang meukat keurepet. Maka meunan geupeugah Tuhan, meunyoe ureuëng na beuet, nyan sabe-sabe na beuet meukawen. Walaupun sigoe-goe na geubalek Tuhan lam kawan, tapi umumnya lôn peugah bunoe lagée nyan. Pengusaha ngon pengusaha meukawen, artis ngon artis meukawen. Ya, artis ngon artis meukawen. Walaupun uroe nyoe na ibalek-balek, artis dudoe ka meukawen ngon pengusaha, nyan ka lheueh keucewa, ka lheueh keucewa sabe-sabe artis. Ka lheueh meucre-meucre dudoe, hai doh tajulem meukawen ngon pengusaha. Nyan artis jak lakée meukawen ngon tanyoe, hai tem, hai tem. Lôn ka lheueh kujak u Jakarta yue woe lom. Nyan. Hai lôn ka lheueh lôn jak dakwah trok u Jakarta. Di Cikupa, di Bogor, di Tangerang kan, Cikupa, di Leuwiliang Bogor, nyan di Klender, di Bekasi, nyan di daerah Depok, di Pondok Gede, nyan. Ka lheueh lôn tuan jak ngon. Pih lagoe tanyoe keudeh, nyak woe keudeh, nungku keudeh, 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 ucureh, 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 nyang keunong. Meunyoe cureh nyang lagoe, jangan doh jak lé berarti. Bukai lé. Nyang neupeugah meunan geupeugah Tuhan. Jadi meunyoe geutanyoe saleh, geukirém peurumoh salihah lé Allah. Ma meunyoe lakoe ka saleh, peurumoh salihah, teuntée lahé aneuëk salihah dan salihin ju dudoe. Nyang lahé keudroe. Meunoe ci neueu nyan. Manok, Teungku, manok, na meukawen ngon iték? Hana, Teungku, manok teutab ngon manok. Na tom neueu droeneuh, bui meukawen ngon mie na? Hana. Hana. Walaupun selingkuhan, teutab sabe keudroe-droe, sabe-sabe bui. Dak meudeh sigaga bui ka selingkuh ngon mie, Teungku, han. Meungon kaméng han, teutab sabe-sabe bui. Maka meunan laju, Teungku, meunyoe manok ngon manok, teuntée lahé aneuëk manok. Nyan ka hana payah teumiké. Meunyoe ma jih iték, yah iték, lahé ju aneuëk iték. Ma meunyoe ma jih bui, yah bui, lahé ju aneuëk bui. Meunyoe ma jih saleh, yah saleh, aneuëk saleh ju. Saleh, insya Allah saleh. Satu contoh nyang paleng toe lôn meupeugah. Aneuëk peunyanyi neukalon, aneuëk peunyanyi, aneuëk nyang bak TV nyan, aneuëk Pasha Ungu keunan. Pasha Ungu, na teumpat gampông? Alah lewat gurugok nyan. Pasha Ungu. Manyak ka jih meulagu. Pakon jih meulagu, yah tukang meulagu. Aneuëk Uya Kuya manyak ka jih meu'en sulap. Ayah peumain sulap. Meunyoe meunan, meunyoe yah hana seumayang, ma hana seumayang, nyan hana payah tayue aneuk seumayang. Pakon uroe nyoe payah that tayue ureuëng bak jak beuet, ayah tan geujak bak beuet. Ayah na model ureuëng tuha nangku tacok taba meulasah, meusti malam Jumat na beuet, tacok taba meulasah, taikat bak tamé meulasah, lurôh ôk geuh. Nyang. Seubab jih meunoe jih. Contoh. Meunyoe cicém nangku cicém, meusti tacok miriek saboh, miriek. Nan turi miriek? Hana neuturi miriek, meusti seurindét, kana seurindét nyang meukat-meukat, nyang ijo, kuneng, nyang lagak. Neucok neupasoe lam ceuntra, neuboh makanan di dalam. Neuboh makanan di dalam. Walau fasilitas leungkap that nangku, ijih teutap ikab nangku, ikab puréh nyan. Ikab ceuntra nangku, jicungké-cungké balek geurudang, geurudung, geurudang. Nyan padahai fasilitas leungkap, jih peureulée teubiet nangku han ék duek nyan. Nyan ka lheueh. Meunyoe kon bak teumpat droe han item nangku. Tapi tuan tacok keubeue saboh nangku taba bak binéh kubang. Tacok ta-eu kubang, kok meuleuhop nangku, cukôp leuhop lam kubang. Tapeudong keubeue bak binéh kubang. Nyan hana payah kheun bak keubeue, dipersilakan bak keubeue lôb lam kubang. Hana payah persilakan, igrob keudroe lam kubang. Pakon? Karena kubang nyan teumpat keubeue. Bui nangku hana payah taparoh lam uteuen, cit lam uteuen teumpat. Tapi nyang payah that nangku, neubeudôh neutot uteuen mandum, neutôb ubena rumoh, neulét bui, neubuka pintoe meuseujid nangku, neuparoh bui lôb lam meuseujid bui. Nyan han ilôb. Han ilôb bui lam meuseujid. Nyan ureuëng-ureuëng jipok lé bui, pakon cit kon teumpat droe meuseujid jih. Keupeue jak ba jih meuseujid? Nyang keujeuet ureuëng han tem jak meuseujid, bék neujak ba nangku kon teumpat keunan, keunan lam uteuen cit. Ureuëng han tem jak meulasah, hék jak teunak-teunak dosa, teumantong cit kon teumpat jih nyan. Meumeulasah tatulak rumoh geuh nyan, meunyoe geujeuet geulheueh rumoh-rumoh geujak laén. Keu alasan macam tu meunan, ka raya that sumik, ka hana beutôi teungku nyoe, si nyan hana beutôi dong imum, nyan keu alasan gobnyan. Padahai cit han geutem jak. Maka sulet that tanyoe nyoe. Tatanyong bak sidroe ureuëng tuha, pakon hana neujak droeneuh bak beuet u meulasah, na beuet malam Jumat. Alah, teungku meutuwah ilôn tuan nyan. Ha, ék theun sijuek teungku, asai ka malam ka sijuek, ék leubo geuh. Nyan meunyoe geumeukat minyeuk, teungku meukat minyeuk, ban beungoh geujak cok minyeuk, ho, upaya meuneng. Geupakèk bajèe jakèt, suboh mantong daun-daun, geujak hana geusijuek ma geuh. Suboh geujak. Jak ba gulèe beungoh, beungoh ban beungoh jak, hana geusijuek. Di guru-guru ban beungoh, kumuek manoe, ujeuen malam manoe beungoh, meucuk-cuk beungoh, beungoh tu manoe jak, jak mengajar, hana geusijuek, pakon meuseujid hai geujak. Tatanyong sidroe teuk pakon hana neujak droeneuh jak meurunoe, ilôn tuan teungku mata hana paih. Droeneuh geuyue seumeubeuet peue geuyue beuet? Yue deungoe beuet peue yue seumeubeuet? Yue deungoe, deungoe pane ngon mata, ka ngon punyueng neujak aju keudeh. Alasan nyan hana paih mata. Oh, kok raya. Oh, ureuëng buta, ya ureuëng buta. Cit na ureuëng buta. Meunyoe geujak mita seudeukah, meusaboh nyan geujak. Uroe cukôp tadi ibahu lé aneuk geuh rumoh nyoe tamong teubiet rumoh nyoe jak rumoh jih lang blang geuba padé lom. Apa dé geugulam, buta mata, padé geugulam. Nyang meunyoe bak mita raseuki, meunyoe bak beuet, i sampéng meulasah, hanjeuet jak alah hai buta limpap. Nyan nyang buta lagèe nyan lôn keumeung peugah. Kon beungèh lôn keu ureuëng buta, lôn keu buta nyan memang ka neubi lé Allah lagèe nyan. Kon beungèh teuh. Mungken dak geutanyoe mandum kan teurimong teurasa ata nyan. Tapi bak hamba ibadat, meulasah nyang geujak. Hana soe ba keu teungku bak mita seudeukah geuh keudroe geujak, geuraba ngon tungkat. BL moto gob geuturi. Nyang ku, na pernah sidroe ureuëng buta geumat moto lôn, geuturi moto-moto. Oh, Kijang Innova 2012 ku. Oh, ma BK keu teungku 401, BK, BK geuturi, geupap ku geuh. Geukheun lom, solar teungku. Oh, ma trok bak solar geuteupeue. Lôn tanyong pat teupeue, raya that su bah. Habéh geuteupeue. Ha. Man pakon meuseujid han geutem jak, man kon sulet. Sulet. Tatanyong sidroe teuk pakon hana jak meuseujid. Ilôn tuan teungku gaki teungku. Asai ka lôn peucikok hanjeuet peudeupat. Teungoh jak u meuseujid inan peudeupat. Meunyoe bak jak meurunoe hanjeuet nyan. Meunyoe bak jak tulak moto meu lang blang siuroe geuwék-wék geulet-let moto meu. Nyang peue ka keubakaran? Oh, memang meunan, karena ipasoe lam kamera. Buka. Adak lagu dangdut sigoe-goe, keunan cit dipiak sab. Cit deungoe. Keujeuet dakwah malam nyoe, lôn bi pasoe lam kaset, gawa dakwah. Macam keujadian. Ujeuen pih na, asap pih na, sateuk lhèe peue lom. Ka gadôh jamok kadang. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak thot bunoe. Meunyoe ma ngon yah ureueng ibadat, insya Allah akan lahé aneuk-aneuk nyang gèt. Satu contoh nyang paleng toe lôn peugah, ha. Ha, nyang neu-eu, meunyoe nyang tem. Na tom neu-eu droeneuh meunoe, na saboh rumoh teungku, rumoh ubeuet. Rumoh bantuan tsunami nyang ka hana raya-raya teungku. Rumoh bantuan konflik baroesa ko BBO rumoh. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lé tapeuduek teumpat éh ngon lemari, nyang jeuet tabuka pintoe payah tamong rot jeundela. Tapi meunyoe geutanyoe até teuh lapang, teungku, adak bak teumpat seumpet lapang. Keupeue keuman tanyoe taduek rumoh beu raya meunyoe até seumpet? Adak ureueng inong cit tanyong bak ureueng inong. Nyoe kan lagèe lôn peugah. Meusti rumoh ubé raya, sabe meupaké rumoh nyang geukheun hana kupeue keu rumoh raya nyan, mangat kuduek bak beujambo khôb. Peunteng até beuseunang. Maka neukheun lé Nabi, Nabi pakon rumoh Nabi ka hana raya teungku, tapi iteubiet su lam rumoh Nabi, "Baiti jannati, rumahku syurgaku," kheun Nabi. Nabi tinggai lam rumoh lagèe lam syurga. Itanyoe ubé raya rumoh AC dumpeue rata kama pakai AC, tapi iteubiet su dalam babah, "Baiti nari, rumohku neuraka ku." Keujeuet le ureueng agam sampai hai geuduek rumoh. TV ubé raya geubloe rumoh, tapi malam sapat bak keudè nyang nonton TV ni. Tapeugöt kupi rumoh meutremoh-tremoh kupi, tapi kupi bak keudè sikhan meurasa, sikhan glah, sikhan uroe geuduek inan. Hai geuduek i rumoh, pakon teugeue peurumoh geusakét até, geuneuk cre canggong. Aneuk miet kana peuet boh. Han geucre, mèt-mèt até geu, udép lagèe lam peunjara geuh. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, Nabi meunan nyan, rumoh ubeuet, tapi lagèe lam syeuruga lah rumoh. Walaupun hana pajoh sapeue. Nabi ka cukôp seuréng deuk. Sineuk aneuk kurma, na nyang watèe geuwoe Nabi, ban geuwoe geutanyong, "Na makanan?" Geujaweueb lé peurumoh, "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Geujaweueb Nabi, "Meunyoe meunan lôn, lôn puasa." Nyang keujeuet puasa sunat, kon jeuet teuka jula teungku taniet. Puasa sunat. Pi syarat bèk pajoh makanan lé yoh beungoh. Bèk lheueh beungoh ka lheueh Indomie peuet boh tanyoe, cok uroe woe kiban, "Na makanan?" "Hana." "Lôn, lôn puasa." Jeuet mubuet ju, bang. Hana karu rumoh tangga Nabi, cukôp seunang. Hana karu, rumoh tanyoe wu karu hana pre-pre, di lakoe teumeunak siuroe lhèe goe nyan keu peurumoh ka lagèe jeuet ubat batok peurumoh. Ci neukalon lôn meupeugah bunoe, meunyoe rumoh ubeuet até lapang teungku cukôp seunang. Watèe mugreb, na saboh rumoh teungku, rumoh ubeuet. Aneuk geuh ubeuet saboh teungku i rumoh. Iazan i meulasah. Bunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Ci neuduek neubayang, meusti sangkira meulintèe droeneuh lagèe nyang kiban. Nyang ureueng ka tuha, neubayang lom meusti aneuk droeneuh iazan lagèe nyang kiban, han teunang até. Hayya 'alas shalah. Ikah nyang dara-dara cit keubayang meusti cewek ikah na iazan jua. Pane teubayang kah nyan, ikah teubayang cewek keu nyang panyang u lagèe hantu. Meunyoe iazan meulimong dan teubayang. Watèe iazan meunan teungku, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Saboh rumoh geukheun bak peurumoh. "Hai ho teuh." Geuseuôt peurumoh di bak dapu bak mon. "Nyang pat ku bak mon." Peue tapeugöt? "Teungoh kuturi seumayang." Bagah-bagah beuh tajamaah. "Gèt, gèt, alhamdulillah, neupreh nyang bèk siat teuh teungoh kuraki." Galak keu jamaah, masya Allah. Lakoe ka siap. Ka lheueh geuleueng tika-tika ngom lam rumoh. Geudong teungku ka siap ngon bajèe tulok beulanga, ija krông tulok kanot. Hai biasa beulangong ngon kanot toe-toe. Peurumoh rakwi. Geukheun bak aneuk lam ubeuet nyak, "Bèk karu-karu ayah ngon mamak teungoh seumayang beuh. Duek-duek nyak, duek nyak. Meunyoe na TV, peulon TV aneuk siat. Taseumayang, tapujoe Tuhan nyak. Beudôh ayah geudong, "Allahu Akbar." Peurumoh Rakwi, "Allahu Akbar." Ibeudôh aneuk lam ubeut teungku idong di sampéng yah. "Allahu Akbar." Abéh Fatihah. Abéh baca Qul huwallahu ahad, geurukuk ayah, "Allahu Akbar." Di aneuk miet rukuk, "Allahu Akbar." Ieu teuh yah. "Sami Allahu liman hamidah." Aneuk miet sujud. Lheueh sujud bak tika, mi eu that yah ngon ma. Di ayah ikam pikiran nyoe, meunyoe hana ibeudôh, ku sujud. Na rumoh lagèe nyan? Na? Na? Soe po rumoh? Nyang seuôt na, muka hana malèe. Moh meunyoe hana seumayang, pane na? Nyan ka rumoh nyang na seumayang, peue dak peugah le, cit le tan seumayang, pane na? Nyang lôn peureulèe peugah, soe aneuk nyan, soe peurunoe jih, irukuk, isujud, soe peurunoe nyan? Ka hana geuyue. Tapi karena ma ngon yah seumayang. Nyan kan peungaruh that ureueng syik tu. Manyak ka irukuk sujud, mati tiep uroe nyan ipeubuet. Apalagi lheueh seumayang, geubeudôh ma kum bak teuôt lakoe. Lheueh meuseulaweuet-seulaweuet bak teuôt lakoe. Hai ho neuh. Teuôt lakoe nyoe pat ku. Neupeuamphon desya lôn lahé batén donya akhirat. Ka 17 thon ka tanyoe tameurumoh tangga. 17. Kadang na nyang geupeugah, "Ka 12 thon tanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet." Hana teuntèe raseuki teuh. Hai raseuki tanyoe, hai 12 thon, 12 droe raseuki teungku. Hai na ureueng nyang 50 thon geumeukawen meusaboh hana aneuk miet. Kan? Kok cukôp le kan? Cukôp le uroe nyoe keujadian, teungku, kôp treb geumeukawen hana aneuk. Payah geucok aneuk-aneuk gob. Inul Daratista aneuk jih payah ipeugöt tabong uroe nyoe. Itabong, itu nyoe tabong meuné, tabong gas rumoh. 1 miliar payah ibloe baru na aneuk miet. Dum artis-artis hana aneuk. Mai tanyoe 12 thon, teungku, 12 droe. Extra jos barang. Bukai lé. Sidroe ureueng inong geucom bak teuôt lakoe geukheun, "Ho neuh bang, 15 thon geutanyoe ka tameurumoh tangga. Hana lôn tuoh lom keuseunang, hana lôn tuoh lom lôn peubahgia droeneuh, kadang hana bahgia meukawen ngon lôn. Lôn hana lôn tuoh lom nyang hawa droeneuh kiban, nyang seulera droeneuh pakiban. Droeneuh hana tuoh seulera neuh teugaga sapeue." Tapeugah masén, tapeugah bèk, bèk masén beutabeue, tapeugah tabeue, tapeugah kureueng that sira. Maka dub nan treb ka lôn ngon droe hana lôn tuoh peubahgia droeneuh, ka rugoe lôn jeuet keu peurumoh bang, neupeumeu'ah desya lôn bang. Masya Allah. Geugusuk bak ulèe lé lakoe. Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah," kheun Nabi. Bila maté sidroe ureueng inong meurumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan tamong syeuruga. Syeuruga geutamong nyan mata syaa, teuh nyang mungken, teuh nyang galak droe. Di keuleubehan ureueng inong teungku jeuet tamong syeuruga, piléh teuh nyang heuet droe. Beda ngon tanyoe agam. Tanyoe agam han jeuet piléh teungku, teuh nyang geupeutamong, nyang keu nyan tamong ju. Meusti syeuruga tanyoe kan syeuruga meutingkat-tingkat tanyoe. Daerah nyoe syeuruga padum boh roh. Nuraka tujoh, syeuruga lapan, kan ya? Ha, lapan boh tingkat. Meusti tanyoe meurumpok tingkat peuet. Nyan jeuet kheun, "Ya Allah, lôn tingkat limong." Geujaweueb lé Allah Taala, "Han jeuet, nyang keunan awaknyan ibadat pulan-pulan. Kah nyoe, nyan inan juduk." Han jeuet dawa-dawa. Tapi ureueng inong jeuet teungku. Pakon? Karena tingkatan ibadat leubeh tinggi tingkat nyang ureueng inong ngon ureueng agam. Ureueng agam, saleh ureueng agam dua boh teumpat. Dua boh taat nyang ka saleh. Taat keu Allah, taat keu Rasul, ka saleh ureueng agam. Tanyoe taat keu Allah, taat keu Rasul, ka saleh. Ureueng inong taat keu Allah, taat keu Rasul. Tamah saboh teuk taat, taat keu lakoe, baru kira ureueng inong salehah. Maka lhèe boh tingkat nyang keujeuet hebat ureueng inong ngon ureueng agam. Maka ureueng inong saleh nyoe payah bak tamita. Sampai teubiet lam kitab, lam geukheun lé Nabi, nyang bak-bak Yanah na teungku buka, meutuléh nan, "Al mar'atu salihah kal ghurabil a'sam." Ureueng inong saleh lagèe tamita aak putéh dua sayeuep. Nyan aak putéh dua sayeuep pat tamita uroe nyoe. Jangankan aak putéh dua sayeuep, aak itam hana lé Aceh. Aak nyan keu itam ku itam lheueh aak. Hana teumeung lé Aceh. Lôn tiep malam neuku lauteun lewat, lewat teuh lôn ék keudeh u Tangse, kadang-kadang yoh rak noe trok Takengon, lôn woe dari Takengon malam nyan keu seuréng that nyan bak lam gunong-gunong nyan. Tapi hantom lôn eu aak an saboh lé. Hi taturi aak, imusu jih aak. Watèe lôn pernah diundang Malaysia, lôn tuan dakwah Malaysia. Na lôn jak Malaysia nunggu. Apa cut Teungku Faisal Hadi jih keu panitia di. Teungku tanyong bak Teungku Faisal Hadi nyang ujong blang. Apa cut geuh nyan, jeuet panitia di Singapura, di Kuala Lumpur di. Nyang watèe lôn dakwah di Malaysia, lôn éh di Pantai Dalam di Malaysia. Lôn kalon teuk di Pantai Dalam nyan bak binéh jalan cukup jai aak. Ateueh bak kayèe nyan aak mandum uroe. Lôn tanyong bak meulintèe Abu Idi Cut, nyan nyoe aak nyoe beuh. Lôn kalon teuk watèe ipo aak, aak, nyan keuh barô teumeung aak lom. Berarti teuingat lôn, aak nyang na i Aceh hana lé, ka habéh urôh paspor ka jak Malaysia mandum. Meunyoe meunan dum aak itam payah tateumeung, apalagi aak nyang putéh dua sayeuep. Meunyoe meunan nyang taneuk peugah untuk mita inong salihah nyan payah meureumpok. Payah that. Nyoe di Cureh nyoe tapeureulèe keu inong saleh sidroe teungku payah tareumpok. Inong salah dua boh tronton na barang. Ya. Nyang keu payah that meureumpok inong salihah. Jadi meuhai that sampai geukheun lé Nabi, "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah." Donya nyoe hiasan, sigét-gét hiasan nyang keu inong nyang salihah, nyang keu payah that tareumpok hiasan nyan. Payah jih teungku. Lagèe ureueng mita batèe lawét nyoe, nyang ureueng uroe nyoe kan, oh, nyang ta-eu binéh jalan ka meutamon-tamon gadoh asa batèe nyoe giok-giok, nyoe meunyoe nyoe mudah rezeki nyoe. Nyang geupeugah lom nyoe asai le péng lam kantong han susah. Meunyoe le péng pane susah. Ah, geusok batèe incin ubé-ubé raya, meunyoe teugeulawa asai maté asai. Nyoe ipeugah nyoe gét that, nyoe ceumpaka putéh, nyoe ceumpaka madu, nyoe beulimbeng, nyoe, nyoe, nyoe. Pane batèe nyang gét cit dua neuk sagai. Nyang keu batèe nisan bak ulèe sineuk, bak aki sineuk, nyan batèe nyang na manfaat. Nyang leupah batèe jrat tabang, tatanyong nyoe gét bang, nyoe giok asli. Nyoe neuasa aju keudroe neuh sineuk bang. Peuduek bak ulèe neuh tuléh nan-nan ju ilèe bawah ingat ateueh Samadiyah. Nyan ka pungo ureueng ngon batèe lawét nyoe. Meugreb teungoh gob ibang teungoh meutamon bak uet batèe nan. Au batèe ya nyoe lagak that nyoe, nyoe, nyoe asli barang. Iyum 15 juta sineuk. Na nyang 15 juta nunggu, na nyang 25. Nyan batèe giok, ék geubloe 15 juta jak umrah, ék ma. Cukup, kan sulet lagèe lôn peugah bunoe. Ah, kan sulet that nyoe. Meunyoe keudeh han takarat. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak thot bunoe cerita. Nyan Abdullah teungku meureumpok ngon Aminah. Nyang keujeuet lahé Nabi Muhammad gét, Abdullah gét. Rupanya meunyoe tanyoe gét teungku teuh geukirém keuluwarga nyang gét lé Allah. Rupanya, nyan meunoe. Supaya ngak meureumpok peurumoh salihah, na peureulèe meureumpok peurumoh beusaleh, na peureulèe beumeureumpok aneuk beusaleh. Nyoe droe teuh nyang peurtama beusaleh, tanyoe nyang agam beusaleh. Syarat geutanyoe ngak tareumpok ngak saleh tanyoe teungku makanan peureulèe peungaruh that dalam keuhidupan. Nabi neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu salihah." Hai ureueng meuiman, tapajoh lé gata beugét dan tabeuramal lé gata amalan nyang saleh. Yani awai pajoh dudoe beuramal. Itanyoe uroe nyoe awai amal, amalan peubuet laju, pajoh hana eu. Padahai pajoh peunteng that. Geupeugah lam kitab, lam hadih Nabi, lam hadih Nabi, jeuet teungku seutôt hadih nyan. Nyoe hadih ka tuwoe, lôn matan ka tuwoe, tapi na hadih nyan. Geupeugah lé Nabi, sidroe ureueng meunyoe ka ipajoh hareuem bila jih teungoh jibeuet. Ya, ureueng beuet, ureueng beuet geupajoh hareuem, Allah geubri bala lhèe macam ateueh ureueng nyan. Di antara lhèe macam nyoe nyang satu pasti meureumpok. Pasti meureumpok. Salah saboh di antaranya pasti meureumpok. Nyoe ureueng beuet beuh, ci deungoe, nyang na beuet, nyang hana beuet, hana peue deungoe, ripeue deungoe macam ka hana tabeuet. Meunyoe tanyoe teungoh tabeuet tapajoh hareuem, geubri bala nyang peurtama, maté watèe muda. Geupeumaté watèe muda, ai Tuhan. Meusi teukeudi watèe muda hana maté paki, meureumpok bala keudua. Bala keudua geupeugah lé Allah geutanyoe jeuet keu peumbantu ureueng rayeuk-rayeuk, peumbantu raja. Meusi teukeudi, teukeudi teupeugah, tanyoe beuet nyoe, jeuet runoe tatamong jeuet keureuja bak kantô, tanyoe bak kantô jeuet keu peusuroh gob. Padahai tanyoe ka le taseumeubeuet glah-glah tujoh, hidayah. Ka glah 10 taseumeubeuet. Tabeudôh tajak keureuja bak kantô, jeuet keu peusuroe gob, jeuet keu aneuk buah gob, meuiboh-boh taatô. Teungku, neupinah glah-glah nyan Teungku ka trok jamé. Bak tanyoe pinah glah. Teungku pinah nyan sigoe keudeh, Teungku cok pulan nyan, Teungku cok puléh. Iboh atô tanyoe. Nyoe gara-gara ureueng nyan geupajoh hareuem watèe geubeuet. Sebenarnya ureueng beuet Allah ka geujanji, "Yarfa'illahu alladzina amanu walladzina utul ilma darajat." Allah geuangkat derajat ureueng nyan. Ureueng nyang na ileumèe jeuet keu peumimpin gob, tukang yue gob, tapi uroe nyoe teubalek, gobnyan yue-yue lé gob. Nyan peungaroh hareuem pajoh lam watèe beuet, watèe geuteumé geubeuet. Peue ata nyang tapajoh nyan, wallahu a'lam. Taingat-ingat keudroe teuh. Meusé teukeudi bala nyan pih han meurumpok, bala nyang keulhèe geupeugah lé Allah, geupeu-udép sajan ureueng bangai. Nyoe pih cukôp hék. Geupeu-udép sajan ureueng bangai. Paleng kureueng meusé tapeugah, geutanyoe teungku-teungku geupeugah jeuet keu geuchik lam gampông. Ureueng gampông bangai mandum, nyoe cukôp hék udép deuh. Ata ureueng gampông peugah, hanjeuet tadeungoe tanyoe. Ata tanyoe peugah pih han deungoe lé ureueng gampông, keupeue jeuet keu geuchik? Ipiléh, ipiléh tanyoe, lé ipiléh meuteunak-teunak teuma tanyoe, meukuboh-kuboh iteunak tanyoe, bak-bak keudè peue geuchik, geuchik haram jadah. Nyang ureueng nyan bak ipiléh can leubo-leubo. Mangat keu lam uruek tabloh-bloh, lé ipiléh tanyoe jak teunak-teunak tanyoe. Nyan kan. Udép ngon ureueng bangai kok susah nunggu hék. Itu nyang tapike meunoe, mangat that ngon ureueng bangai. Pane mangat? Ci neu contoh lôn peugah ngon ureueng bangai. Nyoe lôn peugah ngon mangat neuseumike mantong. Ci neumeu'en bola, meusti bola badminton, meu'en bola badminton. Meunyoe droeneuh carông meu'en, aci neulawan ngon aneuk miet sigoe. Neupeudong aneuk miet ideh, meusigoe hantom imat raket, neujok raket bak jih, neudong droeneuh blah runoe nyang carông. Neupèh teuk, idroeneuh paih neupèh teuk jih, tung, jih tung mipèh keudeh ulèe. Beudôh jak cok lé bola keudeh. Tanyoe peupah lé keudeh, tung, tung lé keudeh lom, jak cok lé bola keudeh. Nyan imong blah goe, teungku ka teusét lidah teuh. Dudoe peugah meu'en kah lé nyan. Hai teumé lé. Pakon lawan hana paih. Ngon ureueng bangai, tapi ci dong blah deh beucarông, tanyoe blah noe carông ku. Tuap, tuap, jiseumih blah deh, tacok blah noe, tuap, rak likot tacok, tuap, pam, lé taboh. Nyan cit cukôp selera ku peuet boh set, tadong. Tapi meunyoe ngon ureueng bangai, tum, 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 lé poh keudeh ka uncong rumoh gob. Jak cok lé bola, cut lé bola, tapoh lé keunoe, tum, lé ka blah deh pageue lé. Ipèh lé teuk-teuk kalang ié lom ka cok, tik raket-raket, cok raket-raket ka. Nyan saboh contoh lôn peugah. Nyan bèk neupike mangat udép ngon ureueng bangai. Ngon ureueng bangai sapeue tapeugah até. Tapeugah kitab, hai jih hana deungoe han jeuet kitab. Peue tameudawa man. Ka lagèe ureueng dawa mulod nyoe, han jeuet mulod bid'ah, buka pat kitab ka jih pitang kitab. Tapeuleumah kitab tanyoe pitang jeuet. Peue tameudawa ngon jih tacok, tasintop ilang lueng. Nyoe ka han jeuet peue meudawa. Maka nyoe peungaroh Teungku kareuna pajoh hareuem. Alèh nyan tapajoh hareuem, Teungku, ban tapajoh hareuem, makanan peungaroh makanan hareuem, ban sigoe tapajoh meutitek lam até teuh itam. Jameun geukheun-kheun lé ureueng tuha jameun, aneuk miet bèk jieb kupi itam até, nyan kon. Nyang geupeungeut geutanyoe keuneuk jieb keu gobnyan. Dak meudeh bèk meunan cara geuteumeungeut. Pane jieb kupi itam até? Meunurot ahli medis, ahli keudoktoran, na dokto malam nyoe? Meunurot ahli keudoktoran, aneuk miet Teungku cit göt tabi kupi. Aneuk manyak ubeut-ubeut nyan, kok göt bi kupi. Tapi bèk seuréng that cit. Neubi kupi beuseuuem bacut. Bèk seuuem that teusét lidah. Neupeujieb kupi seuuem. Tapi beukupi asli, Teungku, kupi takengon na kupi droe teuh. Bèk kupi nyan na kupi mik, nyang kupi mik cukup bahaya raya su aneuk miet. Hai kupi mik iba raya su. Buka. Alèh nyan bèk kupi Nescafe. Bi kupi keu aneuk miet. Anti step. Makna step nan teupeue meunyoe basa tanyoe sawan. Jok kupi keu aneuk miet. Nyang itam até kon kupi jih, peucit pajoh hareuem itam até. Ban kai pajoh hareuem Teungku nyan roh laju meupajoh laén lom laju. Hareuem jih meusambong ku. Meusambong hareuem. Aci neueu contoh lôn peugah, sidroe ureueng meunyoe ka meujudi Teungku, nyan ka mabök. Ban ka mabök, ka meuzina. Ban ka meuzina, nyan ka membunuh. Nyan isambong jih, meusambong tu. Buet hareuem. Contoh neueu, asai ka tapeubuet hareuem, seutôt ju lé hareuem laén. Sidroe ureueng hana geumanoe junub, ureueng hana manoe junub, na geuseumayang? Hana. Hana ka meusambong. Ureuëng ban hana seumayang Teungku, hana meudoa, hana meudoa, hana beuet Quran, hana seumayang, ban hana seumayang, ujong-ujong hana rhah ié. Nyang ureuëng meu'en bola hana rhah ié. Hana seumayang. Meusti tandeng bak lapangan, hana si lapangan inoe, lapangan rayeuk kan. Meunyoe lapangan binéh gampông, lalang lom joto uteuen bacut sakét, iplueng ju lam uteuen, itoh ju gok-gok dua gai, ipe lu iplueng lom. Nyan supir-supir moto kon mandum Teungku, kon mandum. Tapi le nyan, nyang model hana seumayang Teungku. Idang bak jalan, ipeudang bak ban itu. Ibeudôh ipe lu, iék lom. Pakon neupeugah Teungku, nyoe ata fakta-fakta lôn eu ngon mata ulée. Sabab lôn ureuëng jak bak jalan malam. Nyan gara-gara hana manoe junub, hana seumayang, ban hana seumayang, hana rhah ié, ban hana rhah ié, Teungku, hana beuet Quran, hana seumayang, ujong hana puasa, ban hana puasa, hana boh fitrah, hana, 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 hana aju Teungku. Nyang keujeuet, hareuem nyan persis geutanyoe hu beusoe beurani, Teungku, tacok beusoe beurani, tahu lam kawan beusoe nyoe, ubena beusoe nyang jeuneh beusoe, iteugom beusoe beurani. Tapi meunyoe kon beusoe beurani, idang roe, kaca kuah, idang roe, hana iteugom beusoe beurani. Adak beubeurani that beusoe, kaca kuah, hai jeuet teugom. Meunyoe meunan hareuem, iseutôt hareuem. Haleue, iseutôt haleue. Iseutôt haleue. Ban ka tapeubuet haleue, haleue aju. Sidroe ureuëng geumanoe beungoh, geubeudôh seumayang suboh, kareuna seumayang suboh ka geumanoe junub, lheueh manoe junub ka seumayang suboh. Lheueh seumayang na meuratib, na meudoa, ban ka na seumayang nyan, na baca Quran, ban na seumayang, na beuet udoe. Na, na aju, na meuseudeukah, na fitrah, na jakeuet bak geuh nyan, na aju. Tapi peungaroh hareuem bunoe Teungku gara-gara tapajoh nyoe. Haleue nyan han meusapat jih ngon haleue Teungku, haleue ngon hareuem han meusapat. Jameun geukheun lé ureuëng Cureh, ureuëng gampông nyoe, jameun that nyoe. Nyoe jameun nyoe awai yôh gohlom teuingat droeneuh dan gohlom teuingat lôn, na teuingat. Hai mantong jameun that, dum na jameun mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Ati treb that. Geukheun lé ureuëng tuha jameun, "Aneuk, minyeuk ngon ié hai meusaboh beuh. Minyeuk ngon ié hai meusaboh." Ternyata ureuëng jameun baru geuprediksikan minyeuk ngon ié han meusaboh. Ternyata hari ini survei membuktikan ié ngon ié hai meusaboh. Ié masen Teungku hai meusaboh ngon ié tabeue, han patéh. Meunyoe hana patéh gampông nyoe malam nyoe jeuet buktikan. Nyoe gampông nyoe masen peutabeue ié. Ié lam mon ngon gampông nyoe tabeue peue masen? Tabeue. Cicok bo neuyue bo beulhok. Beulhok neuyue bo nyoe ié masen dimiyueb. Meunyoe ka lewat lhok jibo bisa masen dimiyueb. Atawa meunyoe wateuh ié masen neuyue bo beulhok lom, imiyueb pasti meureumpok ié tabeue. Maka bak binéh laôt sering that iteumeung ié tabeue wateuh Teungku, bék lhok bo. Meunyoe meunan ié tabeue kadang-kadang di wateuh, kadang-kadang ié tabeue dimiyueb, kadang-kadang ié masen di ateueh, masen ngon ié, masen ngon tabeue hana bersatu. Malah di satu versi on the spot, ya kan? Bak Trans 7, bak TV pernah ipeugah di Meksiko, Teungku, di Meksiko pernah ditemukan oleh penyelam di bawah laut ada sungai. Lam laôt dimiyueb that na krueng ié tabeue. Meunyoe hana patéh lagée lôn peugah malam nyoe bak aneuk miet muda nyang ji internet, neuyue tuléh bak internet, sungai di bawah laut, nyoe ibuka na krueng yueb laôt. Malah nyang aneh di Meksiko Teungku na laôt geupeugah lé Allah Teungku, geupeugah lé Allah meukoh laju meunoe sikhan Teungku, blah rat noe ié masen, blah rat noe ié tabeue, sikhan dah keuthao ju. Cukôp seunang daerah nyan tajak u laôt Teungku, wan tajak sab tatiek ié tabeue lé, kab baci tabalah bom radé teugom lé turé. Hai kab, bom poi kab baci blah rat noe kan ngon cangguek dah kawé bom tabalah ré la ié masen teugom lé turé, kam tu meuraya lom ni. Hai siblah tabeue siblah masen kan cukôp mangat. Meunyoe meunan dum ié masen tidak bersatu dengan air tawar, apalagi halal dan haram, jauh that, han meusapat jih dua. Nyang keujeuet ureuëng nyang pajoh hareuem Teungku ban geupajoh mangat, mangat. Iseutôt lé hareuem laén, roh meupajoh lom, roh meupajoh lom. Nyang keu meunyoe tanyoe hana iéleumé Teungku, tuwoe taistighfar keupada Allah, tuwoe talakée amphon, cit mangat laju bak hareuem nyan. Nyang ka lagée ureuëng lop internet. Meunyoe ureuëng buka internet, seulalu ipeungeut lé internet. Plak tabuka, ipeugét lom nyang leubeh meuragukan, lop lom ukeue, buka lom, ipeugét lom, semakin, semakin peunasaran. Meusti malam beungoh dah hana minah-minah nyan. Nyoe keuh meunan udeb lam donya. Ipeulalé, ipeulalé, ipeulalé tanyoe. Ban ka tapajoh hareuem, mangat, mangat keu hareuem nyan, mangat, leumah akai, leumah, leumah, leumah ata hareuem nyan. Roh meupajoh sabe itam-itam kreueh até. Meukreueh até, watée kreueh até, kreueh lidah. Nyan nyang cukup ya, naudzubillahi minha. Apa hubungan hati dengan lidah? Na nunggu hubungan hati dengan lidah. Cina, iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha. Nah, ni. Teuma meunyoe até nyoe han ka kreueh teungku kiban neukrar lé lidah, jikheun lom lé lidah. Itanyoe kan meunoe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan ikheun lé lidah. Iseuôt lé até, "La ma'bud bihaq illallah." Nyan ikheun lé até, hana Tuhan yang sebenar-benar sembah melainkan Allah. Ma meunyoe até nyoe ka kreueh, aku meukreueh di lidah, ma han jeuet ikheun. Nyang keujeuet watée maté ya teuh. Karena le that tapajoh hareuem teungku watée maté geupeuucap lé teungku imum, "Asyhadu an la ilaha illallah," atau geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, meuhan teujeuet takheun, iteubiet su, "Oh." Nyoe teungku imum batat bacut kheun peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Oh, ngon mata teubli meunan. Baru takheun ka keu ok, ok, ka keu ok inan. Keumah ma keu. Tapi meunyoe tapajoh haleue teungku, di balik itu, asai tanyoe tamita haleue, Allah geukirém nyang haleue nyang leubeh luar biasa. Di likot haleue nyan na hikmah nyang cukup rayeuk teungku. Allah hana buat sia-sia udeb-udeb. Sidroe ureuëng jak mita rezeki haleue, meunyoe maté geuh geumeureumpok pahala syahid. Leubeh-leubeh jameun nyoe cukup payah bak tamita haleue. Meunyoe kon talôn peugah teungku kalon lam kitab nyoe. Allah geukeubah bonus likot nyan. Malah na geukeubah rezeki nyang luar biasa meunyoe tamita nyang haleue teungku. Saboh cerita lôn keumeung peugah. Sidroe ureuëng jameun cukup saleh teungku, saleh that-that. Dalam keusalehan gobnyan teungku jangankan ata hareuem, ata syubhat hana geupajoh. Nan tu'oh ata syubhat. Syubhat ma bainal halal wal haram, di antara haleue ngon hareuem, reumang-reumang. Nyoe keuh nyang hantom nyang hana geutu'oh lé ureuëng kadang. Sineuk lôn meupeugah nyoe antara haleue ngon hareuem. Reumang-reumang. Kiban contoh teungku, tanyoe tapeulara manok, ureuëng sampéng rumoh tanyoe geupeulara manok. Manok biasa teungku meunyoe ka ineuk toh boh ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Nyan tanda manok ka itoh boh. Keubeutulan manok geutanyoe ka ikatot, manok ureuëng sampéng rumoh pih ka ikatot. Tabeudôh geutanyoe beungoh tasampôh broh bak leuen teungku. Meumeuteumeueng teuboh manok lam bak bungong. Nyoe soe po boh manok nyoe? Nyoe ka hana jeulaih. Taneuk peugah boh manok geutanyoe, manok ureuëng sampéng rumoh pih na ikatot, kadang cit manok ureuëng sampéng rumoh barô jak-jak keunoe bak fitness ka teusot boh. Taneuk peugah boh manok ureuëng sampéng rumoh, kadang cit manok geutanyoe bak ayôn nan teusot boh. Nyoe ka hana jeulaih. Nyoe meunyoe tingkat ureuëng sufi, nyoe hana pajoh ata nyoe. Nyoe meragukan. Nyang keu nyan kheun syubhat. Meunyoe tingkat geutanyoe uroe nyoe pane na meunan, geutanyoe tapeulara iték, gob ipeulara manok, meuteumeung boh manok lam lampu tanyoe ta alasan keuneuk pajoh tapeugah bak nami, "Boh iték agam." Ka eu boh iték agam itoh ruboh ju nyak. Untông hana itoh lé iték, kon boh lông, boh lakoe droe kadang. Alasan. Boh iték agam, na geuboh iték agam itoh boh, keu alasan. Padahai cit ata neuk ngut ata gob. Ata sigoe-goe binatang nyan na nyang beungéh keu geutanyoe, bék neupiké hana beungéh. Binatang beungéh geutanyoe. Andai kata tateupeue bahasa jih peugah haba teungku, binatang beungéh geutanyoe. Hana patéh. Keunan aneuk tanyoe batat-batat that, watée ka palak teuh takheun keu jih, "Adoh hai, lagée asée kah?" Aneuk monyok lagée asée. Meusti contoh tapeugah tanyoe kan teukeudi icue céléng meuseujid, meusti céléng meuseujid icue. Ban tateumeung leupah, "Man kah lagée asée buet keuh." Nyan sangkira jih ipeugah haba asée, teungku iseuôt lé asée. Oh, bék neupeusaban lôn ngon jih. Paléh-paléh lôn hana kuacu céléng meulasa, itu. Ha, tu. Ya kan? Nyang keuji asée beungéh geutanyoe. Tapeugah lagée bui kah. Untông ni teuoleh bui, oh, bék na peusaban lôn jih, bang. Lôn lauteun hana lagée nyan buet ku. Paléh aneuk droe lom itu oleh bui. Nyang keujeuet, itanyoe bak mangat that, bak peudaleh keu binatang. Maka hadirin yang berbahagia, ka lheueh lôn keumeung peugah bunoe, ata syubhat. Sidroe ureuëng saleh jameun teungku, jangankan ata hareuem, nyang ata syubhat lagée nyan hana geupajoh. Rupanya Teungku watée deuk geuh hana geuteumeung makanan nyang ata hareuem teutap hana geucok. Sehingga bak saboh uroe meudeuk geuteuk cukup brat deuk. Ka dua uroe hana geupajoh makanan, deuk that-that ka. Lam deuk that-that nyan hana geutu'oh pike lé, ka meusiet-siet pruet geuh Teungku, meugeujak teuh bak binéh krueng geujak dong. Geudong bak binéh krueng geucok ié geurah-rah muka. Teungoh geurah-rah muka Teungku geusampoe lé ié, geupasoe lé ié lam babah. Ngat gadôh deuk. Rupanya bak geutikui sigoe teuk geukalon teuk boh geulima hanyot saboh lam ié. Teuingat geuh, pucuk dicinta boh geulima pun tiba. Geucok boh geulima geupajoh. Óh lheueh geupajoh Teungku meuteuingat geuh teuk, masya Allah. Boh geulima nyoe na bak ai. Meunyoe na bak teuntée na po ai, meunyoe na po ai hana talakée idin hareuem, pajoh hareuem sama dengan pajoh apui nuraka. Nyang keujeuet geupeugah huköm lam kitab, andai kata tanyoe hanyot bak teungoh laôt, hanyot pisang saboh isi, hanyot bui saboh, nyan teuh leubeh mangat tapajoh. Keu leubeh mangat pajoh bui urusan. Kon mangat bui basa jih Teungku. Mangat urusan bui. Ngon bui lheueh tapajoh ka habéh urusan. Talakée amphon bak Allah. Tapi meunyoe tapajoh pisang meurusan na po ai. Hablum minallah ngon hablum minannas leubeh mudah hablum minallah. Meunyoe geutanyoe ngon Allah lakée amphon ka habéh. Tapi meunyoe urusan ngon manusia nyoe Teungku, meunyoe gohlom jipeuamphon manusia, han geupeuamphon lé Allah. Satu contoh taubat, meunyangkot ngon Allah dosa, seumayang, tinggai seumayang, qada, bereh. Geupeuamphon lé Allah, lakée amphon bak Allah. Tinggai puasa, qada puasa nyan, lakée amphon bak Allah, bereh. Tapi meunyoe meunyangkot ngon manusia, peureunah tacue ata gob, nyan hana peue lakée amphon bak Allah meunyoe gohlom tapulang ata gob. Meusti honda gob tacue nyan, hana peue jak seumayang-seumayang honda cu nyan, neupeuamphon ya Allah, honda cu taék ju tapi hana geupeuamphon. Jak pulang honda nyan lé. Meusti teukeudi ka lheueh tapoh gob, paki Teungku, payah jak lakée idin bak geuh nyan atawa theun poh keulai. Peugah bak nyan, nyoe lôn keumeung taubat, teuma ka lheueh lôn poh droeneuh jameun dua goe lôn sôh. Na neupeuidin, geuseuôt lé ureuëng nyan, "Peuidin meunyoe gohlom kuhambo kah dua goe. Meunyoe meunan neupoh lôn Teungku." Payah theun poh. Meunyoe ka lheueh cue ata gob, jok pulang. Keucuali sipeue nyang hana payah ulang keulai, meuzina nyan hana payah ulang lé. Bék sampoe watée keuneuk taubat, jak jak bak yah, "Lôn tuan rot jih Teungku meunoe, hom ka meuramah sigoe ngon aneuk droeneuh, ka lheueh lôn aléh hom kiban bak binéh panté nyan ku. Bak beudôh-beudôh bak meu-ék-ék teuh ban, rupanya boco ban meu-ék teuh jih." Mampu teuma, nyang keu nyoe lôn keumeung taubat Teungku, nyoe ka han lé Teungku, ata nyan lôn keumeung tulang keulai Teungku, teuma ka lheueh lôn jih ngon jih neubi lôn ulang sigoe teuk Teungku. Nyan payah tarek parang bak takue ata. Han jeuet ulang lé. Bék jak lakée ulang lom. Bék jak peugah uroe jih lôn peurekosa jih, uroe nyoe bah jipeurekosa lôn. Bukai lé, nyang lôn keumeung peugah ureuëng saleh bunoe. Ureuëng saleh bunoe Teungku deuk that ka geupajoh boh geulima. Tinggai geuboh geulima nyoe na bak, na bak na po, na po sama dengan hana lakée idin hareuem, pajoh hareuem, pajoh apui nuraka, ho tajak. Di akhirat geusak apui nuraka lam pruet, ho tajak, paki lé. Meunyoe meunan, supaya bék geusak apui nuraka lam pruet, payah seutôt bak. Ngak meureumpok po. Geubeudôh Teungku meugeujak teuk. Geujak bak binéh krueng nyan sabe-sabe geuseutôt bak binéh krueng, geujak, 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 geujak kalon pat na bak geulima. Ka sikhan uroe geujak geukalon teuk bak geulima sibak paih bak binéh krueng. Bak saboh lampôh paih bak binéh krueng. Cabeueng bak geulima keudeh ateueh krueng. Teuingat geuh nyang keu boh geulima nyoe nyang rhot lam krueng. Geubeudôh geujak aju bak lampôh nyan geukalon teuk sidroe ureuëng teungoh keureuja-keureuja lam lampôh. Geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geutôi lé ureuëng keureuja nyan, "Waalaikumsalam." "Teungku, nyoe pat?" Nyoe basa tanyoe meunoe kheun, "Teungku, lôn tuan ka meuramah." Geutôi lé ureuëng keureuja nyan ka meuramah dibi santan. Nyoe Teungku kon meuramah soe, meuramah bruek ih. Pakon? Lôn tuan deuk ka dua uroe hana meureumpok makanan. Bunoe beungoh bak rah-rah muka binéh, binéh krueng ka keu lôn eu boh geulima saboh ka lôn cok lôn pajoh. Dudoe barô teuingat boh geulima nyoe na bak, meunyoe na bak na po, meunyoe na po hana talakée idin hareuem, pajoh hareuem, pajoh apui nuraka. Nyang keujeuet lôn jak seutôt bak, ka lôn teumeung po, neubi peuidin Teungku boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan. Geutôi lé ureuëng nyan, hana peuidin. Hai saboh Teungku, meusiblah hana peuidin. Teungku peuidin keudeh, hana kupeuidin. Saboh Teungku, meusiblah hana peuidin, peukla keuh. Ka meunyoe hana neupeuidin Teungku lôn bayeue padum péng, hana kupeubloe. Meunyoe hana teungku peubloe neubi lôn keureuja bak lampôh droeneuh, peue siuroe, peue dua uroe, peue sigoe minggu, peue sibuleuen, pokok jih asai ka glah yum boh geulima, hana payah neubayeue gaji teungku, asai ka glah yum boh geulima lôn jak u laén teungoh. Geutôi lé ureuëng nyan hana peureulée keu ureuëng keureuja. Hai geupike teungku geuseutôt, tapi cukôp yo geutingat keu apui nuraka, cukôp yo geuneupeudin teungku, hana geupeudin. Ka seupôt uroe ureuëng nyan pih geukeureuja laju, di ureuëng nyoe pih geuseutôt sabe-sabe. Hai geupike lé meugeutanyong teuk pakon teungku hana neupeudin, geutôi lé ureuëng nyan kon ata lôn peue geupeudin. Ah, geulet nèk geuh. Panyang kon ata gobnyan. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan ka droeneuh kon, ilôn bak lampôh gob keureuja. Ka sikan uroe tinggai, geukheun lé ureuëng saleh nyan pasal nyan, pakon hana peugah meunoe kon. Geutôi lagée nyan pakon hana katanyong. Maka cukôp cepat that jawaban nyoe. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Teupeue cit ata ureuëng gampông Beularadi?" Meunyoe meunan neuba lôn siat bak ureuëng po lampôh nyan, jeuet lôn pih inan Beularadi gampông lôn, lôn awak bah ka seupôt. Tinggai geutan meuteue ureuëng nyoe. Bata geutanyoe. Geubeudôh geujak teukeudeh bak rumoh nyan, jak bak gampông Beularadi nyoe, ba nyang pat rumoh, geutunyok ju rumoh nyan keunan, jak ju nyang pat rumoh nyan. Geujak teuh ureuëng saleh nyan bak rumoh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Beudôh ureuëng po rumoh buka pintoe. "Waalaikumsalam." "Piôh, gét, peunampakan?" Meunoe nunggu. Ilôn tuan ka dua uroe dua malam deuk hana pajoh-pajoh makanan. Bunoe beungoh bak lôn tuan dong-dong bak binéh krueng. Bak rah-rah muka meuteumeung boh geulima hanya saboh ka lôn tuan pajoh. Watée lheueh lôn pajoh barô teuingat bahwa boh geulima nyoe na bak, nyoe na bak na po, nyoe na po hana talakée idin hareuem, pajoh hareuem sama deungon pajoh apui nuraka. Hai lôn theun apui nuraka, Teungku, apui donya, hai tatheun. Meunyoe meunan Teungku pidin keudeh supaya bék lôn pajoh apui nuraka, Teungku pidin boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan. Geutôi lé ureuëng po rumoh hana kupidin. Saboh Teungku, meusiblah hana kupidin. Teungku pidin keudeh, hana kupidin. Meunyoe hana Teungku pidin lôn bayeue padum péng, hana kupeubloe. Di ureuëng saleh nyoe ka ragu, nyoe sang ka kon po lom. Nyoe tatakot abéh watée, hinoe ka kon ata gét nyan lom. Geutanyong nyoe ata droeneuh Teungku, nyoe, oh nyoe ke. Meupeukeu meujawaban saban ngon ureuëng bunoe. Hai Teungku, meusi lôn meuhana neupeudin, hana lôn bayeue pih hana neupeubloe, neubi lôn keureuja keudeh bak droeneuh, peue siuroe, peue dua uroe, peue sigoe minggu, peue sibuleuen. Pokok jih asai ka glah yum boh geulima lôn jak ho laén, hana payah neubi gaji. Hana peureulée keu ureuëng keureuja, meususah geutanyoe. Cukôp ya. Rupanya di ureuëng po rumoh nyoe pih muphom Teungku. Muphom. Kareuna gobnyan ureuëng muphom ka dua uroe, dua uroe deuk geuteumeung boh geulima saboh nyoe ho geujak lakée idin. Berarti carông saleh that ureuëng nyoe. Rupanya ureuëng po rumoh pih muphom. Nyan ureuëng muphom geukirém ureuëng muphom itu kan. Sehingga geulakée idin habéh-habésan, hana geupeuidin. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Hana jalan Teungku peuidin ata nyan keu lôn?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Na." Bak geuseuôt na barô teunang. "Kiban jalan Teungku?" Geuseuôt lé ureuëng po rumoh nyang ureuëng po bak geulima nyan, "Barô kupeuidin gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Panyang keuneuk cok keu meulintée. "Gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Di ureuëng saleh nyoe teuingat, "Hai meukawen memang reuncana that ka." Teuma bak peukira mita jeulamé meuboh geulima bunoe hana ngon tabayeue, meunyoe geuyue bayeue, pane tamita jeulamé. Geuseuôt lé ureuëng nyoe nyang saleh nyoe, "Hai Teungku meutuah, meunyoe meukawen, hai kon nyan, meukawen memang reuncana. Tapi meunyoe keubeuan neuneuk ba-ba jeulamé aneuk droeneuh Teungku, meuboh geulima nyan, meunyoe neubayeue Teungku, nyan pih kon cash Teungku, dang payah bayeue kredit cit. Payah lôn cai kredit lé." Oh, ma. Geuseuôt lé ureuëng po bak geulima nyan, "Keu jeulamé nyang keu boh geulima nyang ka kapajoh nyan." Mah hana teukeudôh jak lé. Teuingat geuh lé ureuëng malém nyoe, han tameukawen, han geupeuidin boh geulima. Meunyoe han geupeuidin boh geulima, masalah apui nuraka. Nyang keu nuraka tapi teuingat geuh. Meugeuseuôt teubuka keu jeuet Teungku. "Jeuet," geuseuôt lé ureuëng po bak geulima. "Jeuet," geuseuôt. "Biet, biet." Ah, geukheun lé ureuëng po bak geulima. Aneuk lôn nyang lôn meupeukawen ngon gata nyoe lôn peugah lagée na, nyang peurtama mata jibuta ban dua blaih. Meuatrek ju likot ureuëng saleh nyan nyoe phon kon. Gara-gara boh lima lempap nyan, inong buta meureumpok. Geutamah lé ureuëng po bak geulima, lheueh mata jibuta bisu lom, nyan nyoe meutamah laju. Nyang keu lhée klo punyueng ban dua blaih. Yeh, ka brat laju-laju lagoe. Nyang keupeuet jaroe jilumpoh, nyang keulimong gaki-gaki lumpoh. Teuingat geuh di ureuëng saleh, manyét rupanya. Nyoe manyét nyoe. Teuingat geuh, ah, kiban tapeugah teuma daripada taéh lam nuraka singoh, ka gata taéh ngon manyét ju keudeh. Cit meunyoe tanyoe gasien ho nyang tabloe roh, di donya kon susah, trok akhirat susah. Buka keu Teungku jeuet, jeuet geuseuôt. Peunikah deh. Watée peunikah hana kalon dara barô. Nyan na Teungku, jangankan jameun masa-masa uroe jih uroe awai, ureuëng-ureuëng tuha geutanyoe di Aceh jameun na. Hana kalon dara barô. Sebab meukawen jameun Teungku model geupeukawen lé ureuëng chik, hana eu dara barô. Teuh-teuh nyang geubi lé ureuëng chik, kayém na bu. Sebab ureuëng chik jameun meunoe cara geupeukawen aneuk, ci lôn peugah ceurita jameun biôh. Ureuëng awai Teungku, watée geupeukawen aneuk, mugreb, lheueh seumayang beurjamaah di rumoh nyan duek ramé-ramé pajoh bu beusama, nyan ban ureuëng awai. Peuduek kanot inan, peuduek beulangong inan, meunyoe na eungkot panggang, nyang geupanggang eungkot ngon bak u geuplah bak u, cabeueng bak u, nyang peuleupeuek bak u panyang, nyang eungkot panggang-panggang nyan ju inan geupeuduek. Meunyoe na beulacan, peuduek beulacan, ubi inan duek ju ramé inan, meusapat ju inan, meulintée inan, cuco inan, nyang na bisan-bisan, bisan duek meusigoe ju. Maka istilah jameun meutulak-tulak kanot, meugisa-gisa beulangong. Ha, meugisa-gisa aweuek, na ureuëng phom. Ya, geukheun ka ubah, keunoe, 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 beulangong, keunoe tarék lom beulangong, beulangong, beulangong ju peuduek lam reungkan jameun nyan, lam ôn ueng tulak-tulak. Beulangong cukôp itam inan. Hana pajoh bu sigoe-goe, sapo lagée jinoe Teungku yue nyoe, nyoe bai woe mugreb, iwoe aneuk, iwoe meu'en bola, pajoh bu. Woe meu'en bola, woe meu'en bola, mugreb teungoh azan teungoh pajoh bu. Seolah-olah azan itu panggilan pajoh bu, bukan panggilan seumayang. Iduek ju bak pintoe, pat nyang mungken duek ju pajoh bu. Eunteuk lheueh mugreb geuwoe yah i meuseujid geupajoh bu. Ka teungoh malam teuk iwoe aneuk nyang tuha Teungku ka poh 12 iwoe bak keudè pajoh bu lom, hana meusigoe pajoh bu. Nyan, nyan teuk ka teungoh malam woe meulintée, meulintée pajoh bu. Seubab tanyoe nyoe na yong ma kan, mudah. Jameun hana yong ma, yong yah, inan ju meusapat geuduek. Yong nek inan. Jadi istilah jih bu suum-suum sigoe peuduek ju. Uroe jih gohlom na yong ma. Óh watée ka lheueh pajoh bu, itulah masa ureuëng chik geupeugah haba ngon aneuk geuh nyan jameun. Geuduek sidroe ureuëng tuha geukheun bak aneuk geuh nyang ubeuet, beudôh laju lam ubeuet-ubeuet, jak cok Quran, jak ju hama keudeh. Keudeh ngon kakak ju keudeh. Jak ék keudeh bak ruangan, keudeh bak keue, keudeh di watée. Beudôh duek aju seumeubeuet lé ka, alif bari a, alif bari u, alif bari i, a, i, u, a, ba bari ba, ba bari bi, ba bari bu, ba bi bu, a, nakum, ta, nakum, nyang ideh ju urusan. Nyang i dapu nyan geuduek teuk ayah ngon ma, aneuk geujak agam saboh, geukheun bak aneuk, "Nyak, nyoe pat ayah. Ma keuh ka tuha, lôn ka tuha aneuk. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn aneuk lam gampông nyan, nyan Bang Wan. Nyan si Wan nyan, nyan silayeue ngon lôn. Tapi si Wan nyan meulintée lhée ka. Baroesa ka ipeukawen aneuk saboh teuk. Nyan si Kasim, si Kasim nyang seumeuplah-seumeuplah nyan. Nyan si Kasim nyan ngon lôn tuha lôn. Tapi jih ka na cucoe. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn mandum ka na cucoe awaknyan. Ilôn sampoe inoe hai ka nyoe meumeulintée ku gohlom na. Nyang keuh bék sampoe hana meuteumé kalon meulintée. Teuma lôn ngon mak keuh bunoe aneuk meutuwah lôn woe di Panton Labu. Bak undangan ureuëng meukawen. Na lôn piôh bak rumoh si Hasan. Si Hasan nyan ngon ku ilôn jameun. Aneuk i ka iwoe bak beuet, ibeuet iseulimum. Ka iseumeubeuet ideh sinong nyan, bunoe lôn kalon sinong nyan lagak, sinong nyan tari jilbab, ya aneuk meutuwah nyan, hai ureuëng na beuet keu lagak. Meujileubab-jileubab seumayang, mukôb hawa ku ngon ma keuh, kan kupakat ngon ma keuh, nyang keuh reuncana keuneuk peukab ngon kah kiban nyan. Meunyoe ayah tanyoe jameun meunoe geuseuôt, "Ayah, asai gét bak droeneuh ayah, gét bak droeneuh mak, ka gét bak lôn. Meunyoe jeuet bak droeneuh ayah, jeuet bak droeneuh mak, ka jeuet bak lôn." Geuseuôt lé ma, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Geukheun lé yah, "Alhamdulillah." Nyan hana tanyong kiban hi, teuh poto, teuh lôn kalon tiga, hana peugah ya ureuëng tuha jameun. Uroe meunikah Teungku, watée meunikah beudôh jak intat linto rumoh dara barô, nyang keu uroe nyan uroe-uroe ék peulamin meunikah. Di dara barô Teungku iduek ideh meusapat sabe-sabe inong ideh ngon i, nyan dara barô jameun ija tôb ulée Teungku, ija panyang lom meunoe meutundok dara barô. Hai jikalon linto Teungku. Nyan ban dara barô jameun. Cukôp malée Teungku. Di linto watée ék meunikah Teungku nyan han tajeuet tanyong lam kawan ramé nyan, nyang teuh dara barô lôn lam kawan, han tajeuet tanyong. Taék ju tanyoe pi meutikui Teungku, duek ikeue kuakét lagée taduek ikeue malek maot yo teuh. Jameun hana patéh, nyoe ayah nyoe, hana patéh neuwoe tanyong bak ayah maséng-maséng. Geupeuduek ateueh peulamin, duek ateueh peulamin jameun di linto meutot-tot. Yo Teungku, nyan linto jameun hana si lagée uroe nyoe meuwa-wa ateueh peulamin. Jameun hana Teungku, linto keudeh keu uneuen, i dara barô keudeh wie keu meunan. Geubeudôh lé ureuëng peusijuek geukheun lé keunoe lam beurapat lam saudara. Eh, malée. Nyan ateueh peulamin malée ureuëng awai ka jeuet keu lakoe geumantong malée. Uroe nyoe ateueh honda iduek imoe hawa ngon aneuk agam. Na tinggai lakoe kon adoe hon sapuan, tapi jiwa aneuk agam, masya Allah. Aneuk agam han jipeuleueh lé nafah, pi peutheun lé agam haram jadah nyan. Ci agam hana malée, kon sabe-sabe hana malée meurumpok. Nyang keuneuk-keuneuk lôn peugah lôn meunyoe malée, sabe-sabe malée. Ureuëng linto jameun nyan meunoe. Ka abéh gob treun mandum ka lheueh peusijuek sigoe-goe sapo ureuëng-ureuëng tuha ka geuék teungku-teungku gurée-gurée geujak peusijuek, "Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta Musa wa Safura." Abéh doa geukheun mandum, "Ya Allah, neupeugét awak nyoe bandua beulagée Adam ngon Nabi Hawa, lagée Musa ngon Siti Safura, lagée Ibrahim ngon Siti Sarah, trok bak ujong lagée Nabi Muhammad ngon Khadijah dan selainnya." Mandum ka lheueh meudoa geupreuek breueh padé, nyan keu barô linto teungku ka abéh treun ureuëng mandum, ipura-pura ineuk eu dara barô teungku, ibot bacut. Ah, i dara barô muphom, iputa ju keue keudeh. Watée i-eu keunoe linto ka keuh rueng deuh. Ateueh peulamin rueng tateumeung kalon. Paleng-paleng ikalon uyueb meunoe dara barô nyang teumeung nyan na tuwoe jaroe bak ipeuduek meunoe teungku tuwoe itarek. Nyang keu bak jaroe teumeung kalon. Ban ta-eu jaroe putéh bacut, berarti silver barang. Ati tingat tu, oh tak lé ayah, ati lagée heuet droe. Nyang gura ban ta-eu jaroe, la ilaha illallah, pisang salé lok nibong goh. Man meunyoe jaroe itam, keu badan ka itam cit kan? Berarti bebe barang meurumpok. Hai BlackBerry, ah, keu BBM takai nyoe. Laén pun neupeugah. Ka buka Facebook malam. Nyang gura BlackBerry, pi BlackBerry tinggai ata murah dah. Tiada foto iték manok tu. Igob ka tingkat tinggi, ka kamera raya, bang nyang ka geupakée gé langai lom. Jameun langai gé nyan. Langai muu. Leumo di bak ujong jih ka. Shtrrr. Itanyoe HP, HP 200, model pakek tente, pu dah foto gob. Ma karena gob foto, dia foto cit. Bukai lé. Nyan eu linto jameun, ha teuma eu. Hana eu dara barô. Teuma ata nyan teungku jinoe ék até. Meusi aneuk taneuk bi dara barô lé geutanyoe ayah, uroe nyoe bék i-eu lé aneuk itueng. Ha, nyang keu jih tanyoe hana tueng lé ata ureuëng chik bi. Jameun ata ureuëng chik bi, boh itam, boh ico, boh capiek, pokok jih dara barô geujok lé ayah. Teurimong laju. Nyang keu jeuet sigoe jak kantô kakek jameun, seumeu udeb sigoe jak, hana karu-karu, hana seulingkuh. Hana peue piléh, hana kita-kita lé kantô kakek, maté keu kakek, hana jak lé. Meunyoe uroe nyoe pane, uroe nyoe dak meunikah, minggu nyoe meunikah, 3 minggu ukeue ka trok gisa lom linto ngon dara barô dua. Geukheun lé kakek, galom lheueh buku nikah. Kon buku nikah, surat cerai neupeugét. Buku nikah galom lheueh, surat cerai kayue peuteubiet. Ata droe teupiléh hana tueng ata ma teujoe. Nyoe hai tueng, hai tueng, ata neumé nyoe hai tueng. Ata ureuëng chik jok beunai tueng. Hana patéh cit neutéh neuwoe rumoh neupeugah bak aneuk nyak, kheun ayah. Lôn ka tuha nyak. Itu ju lé aneuk, cit ka tuha droeneuh pat bèk na peumuda-muda droeneuh. Geutôi lé, hai ka teungab lé ku hambo kah kayak euma kheun. Ka deungoe talông peugah. Lôn ka tuha aneuk, ma keuh ka tuha, nyang keuh reuncana kah neuk peukawen. Aku peugah langsong ngon kah, payah that kah, meunyoe tapeugah haba meusindé-sindé hana muphom kah. Reuncana keuneuk peukawen kah. Ngon soe pak nyan? Ngon aneuk Teungku Imum. Aneuk Teungku Imum i blang blaih deh ibeuet. Ka glah tujoh iseumeubeuet. Iseumeubeuet glah tujoh. Ka lheueh kamoe kalon ngon ma keuh lagak sinong nyan tari jih adak itam, itam manis meunan. Tabloe bajèe enteuk beulagak tapusok, tabloe beudak enteuk taboh beulagak, keu ka lagak, lagak sinong nyan ka lheueh ku lagak. Hai lôn galak ku. Itu ju lé aneuk, meunyoe galak pakon hana meukawen keudroe keudeh pak. Geutôi lé yah hana peue ka ayu, ikei dak meukan karu ma keuh ka kuhambo bukée. Alah tinggai bak karu ma keuh. Dak mana peukayu ikah ikei. Meulhèe ateueh kutamah tu. Nyang keujeuet uroe nyoe han geutueng. Nyang keujeuet hana eu dara barô jameun. Rupanya ureuëng saleh bunoe teungku hana geu dara barô. Peunikah deuh, ka keu meunikah, ka keu nikah hana teuma kalon. Leubeh-leubeh lagèe ureuëng Arab teungku kan tutôp mandum. Ureuëng Arab tutôp teungku. Di Masjidil Haram nyan peulisi, peulisi inong lam Masjidil Haram neuku meumata teuma kalon. Mata na deuh, tutôp mandum, itam ban saboh jitôp droe. Nyoe inoe keu jitôp lom ngon ija itam model lipéh. Nyoe meunyoe meureumpok malam neuku payah taplueng. Ya. Awak Arab hana teumeung eu teungku. Nyang boh hidong cukôp mancong-mancong awak Arab. Nyoe ta-eu nyang model deuh mata tok nyan boh hidong cukôp mancong-mancong. Nyan nyang pesek ya Arab teungku tameukaôi dua boh leumo hana teumeung. Peue lagèe tanyoe di Aceh lé ta-eu rak likot cukôp garang, ta-eu sinong nyan badan cukôp lagak rak likot ban ta-eu rak keu boh hidong lagèe rot moto giling watèe. Meusilak watèe meunan lagèe silai tangen boh hidong. Nyang model keumang raya meunoe cit lagèe boh jambèe meulaboh. Tiep ka iboh beudak mirah nyan kuoh hi boh jambèe. Rupanya teungku ka keuh, oh lheueh meunikah ureueng saleh nyoe geutamong teuk lam kama teungku, ka tamong lam kama. Malam pertama. Man jameun ka gohlom na listrik lagèe nyoe teungku. Mantong panyöt meunan, panyöt liep-liep meunan geuduek di dalam tinggai keudéh ureueng saleh nyoe. Geupeugah lé ayah tuan mata dara barô buta ban dua blah. Punyueng kleu, bisu lom, jaroe lumpoh, gaki lumpoh. Nyoe sang dara barô ngon tandu peutamong. Nyoe peuet droe ureueng gulam, dara barô dalam. Hai ka jeulaih lé sabab lumpoh meunoe, kiban neuk tamong keudroe. Tinggai keudéh ureueng saleh nyoe, sampoe tapeugah malam nyoe ka hana sapeue pih baca-baca taleukin keudroe. Man rabbuka wa man nabiyuka. Keubeutulan na siat teungku meusu teuk ureueng buka pintoe. Nyan nyoe ka itamong manyét. Nyan cit manyét nyan itamong. Panyang raya lom su. Ka beutôi, ka beutôi. Panyang ureueng geutulak pintoe, watèe tulak pintoe geutamong teuk sidroe ureueng inong dalam, tutôp mandum. Soe ureueng inong nyan? Peue mak tuan? Thom geutôp pintoe, krak gunci. Trok dalam siap geubuka ija tôp lé teungku muka. Ban geukalon muka cukôp tari teungku. Tari that-that, awak Arab cukôp tari teungku. Awak Arab cukôp tari-tari teungku, lagak-lagak that awak Arab teungku. Nyang reutak-reutak tanyoe sang hai tueng lé awak Arab, cukôp lagak. Nya. Cukôp lagak awak Arab, kulét jih putéh kunéng cukôp gleh kulét teungku. Putéh-putéh awak tanyoe sang hana duek awaknyan teungku. Cukôp lagak-lagak awak Arab, leubeh bak artis India teungku. Ka lheueh lôn eu teungku, nyang ya agam mantong cukôp ganteng-ganteng, nyang meukat meuh, imeukat meuh lé agam, ipakèk surban, jipalét surban, cukôp tari teungku, jidong lam toko, tantang tapike artis teungku, tapi awak meukat meuh. Awak meukat ija. Ilôn peunasaran ku awaknyan sampoe kujak dong sampéng awaknyan kupakat putôh buah cidong dan putôh dua atau tiga soe ganteng. Rupanya ganteng jih ku. Nya. Na nyang pernah ngon teuntra Arab lôn dong lôn putôh iwa lôn dua-dua idong lôn wa jih meunan watèe bak Rom Jumarah nyan. Lheueh rom-rom nyan lheueh adong ngon na teuntra dua droe lôn dong ngon sajan jih peudong lôn i teungoh putôh teuh. Han meupat lôn ku gron that awaknyan. Ganteng i. Sampoe lôn peugah bak haji-haji laén neu-eu lé hai. Nyan umat Nabi dub nan tari, nyan awak tulak-tulak atah dub nan, nyan awak keureuja dub nan lagak. Nabi Muhammad cit na seumiké, bèk na seumiké keu awaknyan. Nabi Muhammad dub nan lagak lôn peugah. Ipeugah lé awaknyan, "Droeneuh trok bak keunan teuingat Teungku." Ikei cit nyang kuingat. Dub umat Nabi dub nan lagak. Awak inong Arab kôb tari-tari Teungku, paki peurumoh Nabi Khadijah, paki peurumoh aneuk Nabi Fatimah. Lagak-lagak that Teungku. Maka sidroe ureueng inong geutamong geubuka ija tôp ulèe cukôp lagak. Di ureueng saleh nyoe Teungku teukeujot geukrib ubé raya. Au! Au! Teubiet! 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 Salah kama! Salah kama! Di ureueng inong nyang ka geudenden, lôn dara barô droeneuh kon. Teubiet! Teubiet! Dara barô lôn geupeugah lé ayah mata buta, bisu klo, jaroe lumpoh, gaki lumpoh, gata tari that. Teubiet. Nah, na gaya. Nyang tari geuyue teubiet, nyang lumpoh geuyue tamong. Geutanyoe nyang lumpoh bak tulak angén dalat. Meunyoe nyang tari pané dah kan meurak pintoe urat jeundela dalam tahu. Meukaru teuk teubiet teuk u luwa. Watèe teubiet u luwa Teungku ka keuh meureumpok yah tuan. Geutanyong lé yah tuan pakon karu, geujaweueb lé ureueng nyoe lé ureueng saleh, "Soe ureueng nyan beuhe that geutamong lam kama lôn?" Geuseuôt lé ureueng nyan, "Nyang keu nyan dara barô gata nyoe." Geuseuôt lé ureueng saleh nyan, "Kon ayah, tapi ayah peugah bak lôn, mata buta, bisu klo, jaroe lumpoh, gaki lumpoh nyan tari that." Geuseuôt lé ureueng lé ayah tuan. Hana habéh lôn peugah aneuk. Hana habéh lôn peugah bak gata. Ureuëng tuha jameun teuh geupeugah haba, payah kiamat donya tabeueng makna. Hana patéh? Jangankan ureuëng Arab, ureuëng Aceh, Teungku, na nyang inoe hat sampai inoe hat payah tabeueng makna haba jameun. Na tom neudeungoe ureuëng tuha jameun geupeugah, "Hai, aneuk manyak bék éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Na tom deungoe? Na tom deungoe? Nyoe haba ureuëng jameun nyan. Beutôi lagée nyan? Pané beutôi. Haba-haba ureuëng jameun, tapi hana beutôi. Bék ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma. Nyan nyang peugah lagée nyan meunyoe tanyoe hana tauhid. Meunyoe tanyoe na beuet, meunyoe gohlom ajai Teungku, ilingkeue lé cicém, maté mama cicém gohlom teuntée maté ma tanyoe. Tapi ternyata haba ureuëng jameun nyan payah taboh makna uroe nyoe baru tateupeue. Geukheun bak aneuk miet, "Bék ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Meunyoe iéh aneuk miet bak leuen, Teungku, ibalek-balek lé abée, kuto bajée. Kuto bajée maté ma, bak geuseumeurah hana geuteumbong. Ka ya? Uroe nyoe hana lé maté ma tinggai tiak lam mesin cuci. Sampai bak reklame Rinso ipeugah, "Kami perlu kotoran, kami perlu kotoran. Kami perlu noda, kami perlu noda." Mesin cuci, ihaha habah peureulée keu noda. Pane hék ma ilom. Nyang keujak hana geukheun lé ureuëng lawét nyoe, bék meukaéh bak leuen maté ma keu ilingkeue cicém hana peugah lé. Jameun bék kaéh bak leuen maté ma keu bak geuseumeurah. Ya, haba ureuëng tuha jameun. Jameun geupeugah, "Hai, bék meu'en yub reunyeun, meurapuk ulée." Keunan haba ureuëng tuha jameun. Pane nyang meurapuk nyan? Reunyeun jameun hana bék beda ngon reunyeun di noe. Tanyoe uroe nyoe reunyeun beuton tapeugét. Ureuëng yub reunyeun han deuh ta-eu ateueh. Jameun reunyeun jameun kayée, ruhueng. Ahli nyan aneuk reunyeun manyang, ureuëng tuha jameun hana ileue lejing lam inong. Ngon rok meunan, ija krong geupinggang, geuék-ék treun bak reunyeun rumoh manyang, aneuk miet yub reunyeun iman, meunyoe roh ieu wateuh. Roh ikalon ata ma, roh geupakèk mirah, ikheun lé aneuk miet, PA lom, ha? Roh geupakèk kuneng, Golkar. Paléh aneuk miet. Maka geupeugah teuk, "Bék meu'en yub reunyeun meurapuk ulée." Hari ini baru terjawab haba nyan. Saboh bahasa, saboh tutoe ureuëng tuha jameun, hari ini juga baru kita buka misterinya. Keunan geukheun lé ureuëng tuha jameun, aneuk manyak watée ka hai patéh haba ureuëng tuha, geukheun, aneuk manyak hana deungoe tut. Tut kan sebuah kata-kata singkat, tut. Tut meunyoe tatuléh lhée boh huruf, T U T, tut. Nyan ka hana tateupeue tanyoe peue ta tut jameun. Ternyata tut nyan ban taboh makna T nyang pertama tutoe, U ureuëng, T tuha. Tut, tutoe, ureuëng tuha. Maka kalimat itu selalu disampaikan kepada aneuk miet nyang hana deungoe tutoe ureuëng tuha. Aneuk miet batak geukheun aneuk manyak hana deungoe tut, minah keudeh. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureuëng tu, bék lé na rugoe neujak dakwah laén. Hana mubacut tarugoe, paleng kureueng kan teupeue tut. Jadi rahasia yang tersimpan jameun uroe jih geupeugah uroe nyoe baru tateupeue. Nyan jeuet bak Google. Neu nyoe memang Google hana jiteupeue tut. Nyan kala. Maka bahasa ureuëng jameun payah taboh makna panyang, panyang, panyang. Cara mendidik ureuëng jameun aneh-aneh nunggu. Meusti aneuk miet supaya bék ijép ie ngon jaroe, geupeugét bruk jameun nyan, ceunue kheun jameun, ceunue bruk geuboh goe meunoe, geuboh goe. Nyan meunyoe tamat goe, rak uneuen tajép ie meunoe jeuet. Tapi meunyoe tabalek rak wie deungku nyoe siblah rak likot nyoe na geupeugét meunoe, meucungkeh bacut meunoe ibeudôh deungku. Nyan meunyoe tabalek tamat rak wie nyoe cungkeh nyoe keunoe ingoe. Nyan hana tajép ie deungku roh. Itamong cungkeh nyoe keunoe abéh ro ie lam idong. Jadi payah taputa cungkeh nyan, payah taputa nyan supaya nyan keudeh u likot, rak uneuen payah mat. Jadi geudidik supaya ureuëng ngon uneuen pajoh makanan. Nyan bék ngon wie. Ureuëng jameun sira jak han geubi pajoh makanan. Aneuk dara uroe nyoe teungku nyang teungoh iba honda, bonbon labah. Nyoe ta-eu teuh bulat bonbon labah, kupeng-kupeng rincuan sira jak meunan meuhantam dah teumpat. Jameun hanjeuet nyan. Hana adab. Nah, itu cara mendidik orang tua zaman. Jameun teungku, nyoe jameun Belanda, nyoe masa Belanda, nyan hai bi peugét laloe adé ijai keu rumoh nyan hai bi nyan. Nyan Belanda, nyan Belanda hai bi nyan. Nyan. Tapi ureuëng Aceh uroe nyoe geuma adé ijai keu rumoh. Sebenarnya adé ijai keu rumoh itu tidak punya adab. Pakon? Meunyoe tadée nyan ija krông ka keu jeuet, tadée nyan ija paték panyang ka keu jeuet. Meunyoe tadée nyan siluweue panyang ureuëng agam ka keu jeuet, bak tadée nyan kolor, i kolor nyan pih ka tujoh boh aneuk miet ngon kolor nyan. Di kolor meutuwah nyan meunyoe tasôk keu rab keuieng, rab apa pih lewat keuieng keudeh. Ngon ka beukah bak punggong lom meunan. Nyang tadée nyan rok dalam inan, bajée kutang tadée inan. Itu kan tidak punya adab. Watée trok sidroe ureuëng bayeue nyan laju ilée. Oh, ma. Nyang batat bacut ikheun bak lakoe, "That keundo barang. Seunalop boh panah na cali." Aneuëk. Nyoe sebenarnya ata lagée nyoe ka hana payah lôn peugah bak dakwah, tapi payah tapeugah karena uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe hana tapeugah meunoe hana teupeue lé. Aneuëk adab. Maka Belanda jameun hai bi nyan. Geutanyoe kadang na nyang toe rumoh ngon meuseujid, bak peugah meuseujid nyang geulat. Nyoe. Nyang meusi rumoh toe ngon meuseujid, geu peugah meuseujid kawat. Hinan ju adée ija, bak peugah meuseujid nyan. Bak peugah meulasah lhat, ju peue nyang na lhat inan. Keu meunyoe kolor-kolor barô, hom lah meusi tapeugah di. Hai kon jeuet meusi kan. Tapi meunyoe kolor tuha lagée abah tanyoe. Nyang gura inan bak pageue, inan dikeue rumoh inan, itamong kaméng, itamong leumo, ibeudôh ngon kaméng, bak ineuk rot bak bungong, ibeudôh meunan meusawak dua kolor bak muka kaméng, jiplueng kaméng keudeh meutalek teuh, ipuplueng saboh gampông. Kaméng pih na lungkée bacut, ya asik-asik han rhot. Nyoe teupeue lé gob nyang kaméng nyan hai pajoh di dasi. Ipeugah nyang kaméng keuramat, pakai kolor, bak ulée pakai. Bukai lé, peue buet ka keunan. Nyang lôn keumeung peugah bunoe, geukheun lé ureuëng tuha bunoe, ureuëng ayah tuan keunan, ayah tuan ureuëng saleh bunoe. Aneuëk, hana habéh lôn peugah bak gata. Maksud lôn mata aneuëk lôn buta ban 12, nyang lôn peugah aneuëk lôn buta ban 12, arti buta aneuëk lôn nyoe hantom peureunah ikalon maksiet teuma udeb. Jih seulalu sajan lôn, seulalu dalam ibadat. Uroe malam jih gadôh bak zikir, gadôh bak baca Quran. Nyang keu nyan makna buta, buta, buta maksiet makna jih, kon buta mata. Lôn peugah aneuëk lôn bisu, artinya aneuëk lôn hantom peureunah imeuupat. Hantom peureunah imeuupat keu gob, jih sampai rumoh hana hantom jak keu gob, hantom jak bak gob, hantom peureunah ipeugah keu gob. Artinya aneuëk lôn klo nyoe hantom peureunah ideungoe gob meuupat, sabab jih hantom imeuupat keu gob dan jih hantom peureunah jak duek sajan gob. Alheuh nyan jaroe jih lumpoh, nyang makna lumpoh jaroe jih aneuëk lôn hantom peureunah icok ata gob. Gaki jih lumpoh hantom peureunah ibloh bak maksiet aneuëk lôn nyoe seumeu udeb jih. Seulalu lam didikan lôn, jih seulalu dalam ibadat inoe sajan lôn. Nyang keu nyan maksud lôn aneuëk. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Nyoe berarti dara barô lôn ayah nyang cantik nyoe." "Nyang keu nyan dara barô gata aneuëk." Geubalek keu di ureuëng saleh nyan, nyoe basa tanyoe geukheun, "Nyoe kuteupeue nyan dara barô, kon boh geulima pajoh bak-bak ikot." Han, nyang kon beuôt sagai peureulée peugah seubeuna jih. Gara-gara bak geumita beuhaleue boh geulima bunoe, bak mita ata haleue, di balek ata haleue nyan Allah geukeubah rezeki nyang paleng hebat. Peurumoh nyan rezeki geutanyoe teungku. Peurumoh rezeki. Meunyoe hana patéh rezeki, teungku kalon bak kitab-kitab. Nyoe meukawen memudahkan rezeki. Ngon meukawen mudah rezeki. Ci neubandeng teungku malam nyoe, ci duek geutanyoe nyang ka meukawen, yue duek aneuk muda malam nyoe. Tabandeng keukayaan tanyoe teungku. Ya. Aneuk miet muda nyan imita péng uroe malam jimita péng teungku, peue ata na leubeh bak jih. Paleng-paleng Honda, Honda pih Honda kredit jih. Nyan, nyan cit Honda galai. Itanyoe rumoh aneuk teuh limong, peurumoh teuh saboh, mak tuan teuh na, mak droe teuh na, sidroe tamita péng, rumoh teupeugah ubé raya. Ini ureuëng po rumoh, leueng meukawen. Ya kan? Watée ka le aneuk, watée nyan tajak u haji. Watée ka na aneuk, watée nyan tabloe moto, watée ka na peurumoh ka ék tapeugah rumoh. Ndak meudeh yue lajang kan tapeugah rumoh, sidroe tamita. Teunyata watée lajang teungku meukeudroe teuh meunyoe ôk hai tabloe ôk teugleng meunoe. Aneuk muda-muda ka teugleng ôk meunoe teugleng. Hana ngon bloe minyeuk ngon peurubah ôk. Duek ramé-ramé cukéh ngon sibak rukok piep dua-dua Salome sibak rukok ramé-ramé. Ileue lé jibloe saboh ileue li nyan na ibloe lé 350 ribèe nyang keu ngon ileue nyan. Sampai ancô trok bak laweue leumo, laweue leumo ngon ileue nyan ijak. Tapi ci eu teuk ureueng-ureueng tuha, nyang ka tuha-tuha. Rumoh ubé raya ka geuduek bak kantô, tanoh blang geuna, toko geuna, keudè moto na i rumoh. Padum yum moto uroe nyoe. Moto Fortuner nyan trok 490 juta rab, bèe 500 rab, siteungoh M yum, tapi ék geubloe. Na ureueng Innova geuék, na ureueng geuék Land Cruiser geuék, moto-moto mewah Alphard, rab bèe 2 miliar yum. Watèe ka na peurumoh ka na aneuk ék geubloe, yoh lajang ék, lam deh lajang-lajang nyoe meuék moto-moto mewah. Pane na ka moto abéh-abéh ék, ék, ék. Moto abéh ék mintu-mintu ék, malo, lo, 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 lo. Meuneupatéh dalam peugah, ci neuk lam kitab nyoe, maka meukawen mudah rezeki. Mudah rezeki. Teuh lheueh tameukawen, ék tapeugah rumoh. Bèk ragu-ragu nyan. Watèe na aneuk geubi lé Allah Taala, watèe na aneuk ék tajak haji. Watèe ka na aneuk, malah aneuk cukôp ramé ka. Cukôp jai ka tanggong jaweueb tanyoe. Aneuk bak dayah na meulimong, padum sigoe-goe nyang sibuleuen bak dayah. Payah tajok péng, trok tajok péng sijuta teungoh sibuleuen. Tapi bak watèe nyan tapeugöt rumoh. Bak watèe nyan tajak haji geubi lé Allah. Nyan maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe, di balik rezeki nyang halal, Allah geukeubah rezeki nyang leubeh göt, geukirém rezeki, peurumoh nyan rezeki keu tanyoe. Dan meunyoe ka tanyoe karena geumita boh geulima jai beuhaleue, geukirém peurumoh nyang cukôp tari lé Allah, sehingga dari peurumoh yang salihah inilah yang melahirkan anak-anak yang salih dan salihah. Ha, ni. Maka inilah terjadi pada Abdullah. Karena Abdullah saleh, ayah Nabi geutanyoe, hantom mabök, hantom neupajoh persembahan yang dipersembahkan kepada berhala, hantom pernah keujam lagèe ureueng jahiliyah, maka meureumpok Siti Aminah yang begitu juga sama sepertinya, akhirnya lahirlah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada malam 12 Rabiul Awal lahir Nabi. Watèe lahé Nabi Teungku teucrueb lahé, jaroe bak tanoh ban 12, lagèe ureueng seumayang, posisi meusujud meunoe. Tanda bahwa Nabi geuba seumayang dan Nabi mengesakan Allah. Bak watèe meusujud nyan Teungku, malam nyan, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah Asiah dan Maryam. Dan bak ujong nyan geusambong, fi niswatil minal qudusiyah, daripada uri-uri inong, uri-uri inong niswah, uri-uri inong fi qudusiyah, uri inong bak nyang teumpat nyang suci, bak Qudusi deh, bak teumpat nyang tinggi. Itulah budia-budiadari turun semuanya. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Sehingga Nabi teucrueb lahé. Geubeudôh Asiah Teungku, geuteugom Nabi geutanyoe, geumat geubeuet, meukeumat bak tanoh. Geubeuet-beuet, hék geubeuet, meukeumat han teubeuet. Pakon lahé Nabi teucrueb? Karena meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Sehingga hék geubeuet han teubeuet, geukheun lé Aminah, "Bèk meunan tabeuet sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut." Geubalot teuk. Lheueh geubalot, barô geubeuet, barô teubeuet. Pakon watèe lheueh geubalot barô teubeuet? Seubab meunyoe hana geubalot teubeuet meunoe, deuh keumaluan, cerita tetap sama, umat hana iman. Nyang keujeuet keuleubehan jih karena Nabi tanyoe lahé teucrueb, nyang keujeuet tanyoe ureueng Islam, watèe maté meunyoe posisi geutanyoe teulanjang teutap teucrueb. Meusi maté lam ie ureueng Islam, nyang maté lam ie hana patéh tanyong bak ureueng jak u laôt. Meunyoe maté lam ie teucrueb tanyoe, meunyoe teulheueh teucrueb. Man geujaweueb lé ureueng, "Na gah teulinteung Teungku." Na dum ureueng Islam uroe nyoe teulinteung. Teulinteung nyan akibat geutanyoe uroe nyoe ka hana lé iman. Geutanyoe ka maksiet that-that keu Allah. Maka geuseumalèe Tuhan. Geuseumalèe Tuhan. Satu contoh geuseumalèe Tuhan. Na neuteupeue keujadian sibuleuen nyang ka u likot. Sibuleuen nyang ka u likot teujadi di Sungai Raya, Aceh Timur. Bak jalan, kon ureueng Sungai Raya. Kon ureueng Sungai Raya, tapi keujadiannya di Sungai Raya, Aceh Timur, saboh moto Teungku iplueng moto nyan cukôp tajam iplueng moto. Mupok moto nyan putôh sikhan, rot ateueh putôh teuhah mandum. Teusut ureueng lam moto nyan, ureueng lam moto nyan lhèe droe, dua droe ureueng agam, sidroe ureueng inong. Teusut ureueng dua keudéh bandua teusut, saboh agam saboh inong teulanjang bulat. Sidroe Teungku supir hana maté. Bandua maté awaknyan, teulheueh teulanjang bulat. Pakon teulanjang bulat nan tukon? Imeuzina lam moto. Seorang mahasiswi dengan seorang laki-laki yang sudah punya istri, ka na peurumoh dan mumè peurumoh geuh, man bèk lôn peugah pat gampông, aib gob. Meuzina lam moto Teungku, imeuzina rot likot dua. Mungken supir moto nyoe teungoh lalée that nonton rot kaca pion. Hana payah download jih. Kalon rot kaca pion, akibat lalée nyan meumupok di moto laén, putôh. Awaknyan bandua teusuet i keudeh u luwa di grob. Pakon geupeugrob lé Allah Taala, geubuka ateueh moto kareuna imusom bak manusia, geupeuleumah lé Allah. Nyoe fakta lôn peugah, kon rekayasa. Nyang mungken nan tanyong bak awak-awak nyang na awak nyoe, na awak-awak na internet, nyang na HP, mungken na nyang pernah ipoto, ipasoe lam HP. Sehingga manyét aneuk agam nyoe han itueng, nyang agam nyoe han itueng lé peurumoh, peurumoh teungoh mumé, han itueng lé peurumoh. Manyét-manyét han itueng, sakét hati. Mahasiswi ni. Itu nyan buet ureuëng Aceh, ureuëng Aceh. Nyang agam nyoe na saboh peugah ureuëng dari Jawa. Naudzubillah minha. Maka aib, nyang keuneuk lôn peugah bunoe Nabi Muhammad teucrôb lahé. Sehingga neubeudoh malaikat, dudoe geucok lé malaikat Nabi Muhammad dari pangkai Asiah. Neumat lé malaikat neucok Nabi Muhammad neupeuék u udara. Geupeuék lam angén, geujak peugah bak cicém deungon ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé." Ubena cicém teungku jikupruek sayeuep, seunang até. Inilah makna, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Di cicém seunang até, jigrôp-grôp teungku, jikeurupuek-keurupuek sayeuep. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat geuba u laôt. Jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam laôt teungku jigrôp ju i laôt. Seunang até ngon wab lahé Muhammad. Geucok Nabi Muhammad geuba lam uteuen lé malaikat. Jak peugah bak binatang lam uteuen, "Wahai binatang lat batat kayèe batèe nyang na lam uteuen, Muhammad ka lahé." Ubena binatang sujud mandum, suap, sujud mandum, sujud. Sujud mandum. Terkecuali dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe, nyan nyang hana sujud. Nyang keujeuet tanyoe dak takhanduri mulod, teungku kon mandum setuju, dua droe na nyang hana setuju. Inilah karena kejadian bak Rasulullah kon lagèe nyan. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe tacerita sampai Ka'bah jimusu dan sebagainya panyang, tapi tanpa terasa malam ini, nyang hana terasa, siteungoh sa kan. Siteungoh sa waktu Indonesia bahagian cureh. Insya Allah lain watèe dan kesempatan tasambong leubeh luwah dan leubeh panyang. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Insya Allah, Allah ka geutulông tanyoe malam nyoe, hana geubi ujeuen kalon. Ya, ngon berkat doa-doa, ya, nyang hanjeuet keunong doa ka jih ndak woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Jumlah seudeukah mandum 847 ribèe rupiah. Oh, noe keuh mantong, leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.